Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт алгыстаах анаабытын эһиэхэ ыытабыт саҥа хассыарданан. Үтүө хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини үөрэ-көтө бу үтүөкэннээх хассыарда саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы сэттис күнэ буолар. Сэрэдэ күн ассыарда Роман Алексеев Ньургуяна Ботуева быһа эпииргэ таххан ассыардааҥҥы саҥа күн биэриини иилээн-саҕалаан ыытан эрэбит. Кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр 2 чаас устата халайын ыытар биэриибитин сэргээн сэҥээрэн көрүҥ. Бу 2 чаас устата биллэн турар биһиги эһиэхэ анаан эмиэ үгүһү элбэҕи сырдыгы кэпсиэхпит, сырдатыахпыт, үллэстиэхпит. Оннук бүгүн ахсынньы сэттис күнүгэр гражданскай авиация күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр. Онон бу идэҕэ түбүгүрэр, үлэлиир, хамсыыр биһиги көрөөччүлэрбитигэр, кинилэр дьонноругар итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp нүөмэрбит тута үлэтин эмиэ саҕалыыр. Онон бүгүн күҥҥэ төрөөбүт күннээх, илдьиттээх, сонуннаах буоллаххытына бука диэн бу нүөмэргэ суруйа ыыта олорорум. Бүгүн биһиэхэ биллэн турар ыалдьыттардаах буолуохпут. Ол курдук Аргыс кредит, кредиты потребительскай кооператив туһунан кэлэн урбаан эйгэтигэр көмө туһунан кэпсиэхтэрэ. Блеск маҕаһыын саҥа дьылы көрсө туох акциялардааҕый ол туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Саха народнай суруйааччыта Хэмэн Рупов төрөөбүтэ 95 сыла диэн тиэмэҕэ бүгүн кэлэн кэпсиэхтэрэ. Уонна Эридэҕэ биһиэхэ. Уонна буоларын курдук юрист сүбэтэ Тихон Дорбидонтов бүгүн биһиги студиябытыгар кэлиэҕэ. Бу хаарбах дьиэни уопсайынан билинии бу дьиэ дьиэни туһунан кэпсиэҕэ, ырытыаҕа. Онон өскөтүн эһиги бу хаарбах дьиэлээх буоллаххытына тута ыйытыыларгытын эмиэ Тихоҥҥа ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Оттон саҥа дьылбыт буолара олох ыйы кыайбат кэм аҕыйах хонук хаалла. Онон бу саҥа дьыл аптаах тыыныгар куустараммыт биһиги бу күннэри олус диэн бэккэ махтана эрэ атаарыахха. Билигин салгыы күн-дьыл туругун болҕойон истиэххэ, сарсыардатын күнүһүн республикаҕа күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕа? Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 43 күнүһүн 33 градус тымныы, Илин эҥэргэ бүгүн температура сарсыарда 37 күнүһүн 34 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит соҕуруу улуустарыгар температура сарсыарда 26 күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 24 күнүһүн 18, Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 41 күнүһүн 31, Арҕаа улуустарга сарсыарда 26 күнүһүн 10 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 43 күнүһүн 31, Дьааҥыга сарсыарда 42 күнүһүн 4, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 23 күнүһүн 33 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы, салгын баттааҕын 703 миллиметргэ тэҥ, тыала суох, күнүһүн бүгүн 35-37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Чэбдик салгыннаах үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сэргэхтик үөрэ-көтө үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Киин куорат үгүс оскуолата кыараҕас буолан үөрэнээччилэр баппаттар. Үрбэ 6 нүөмэрдээх оскуола эмиэ оннук кыһалҕалаах. Маныаха куорат оскуола салалтата үөрэх дьиэтигэр сыһыары салҕааһыны тутар соругу ылынан маҥнайгы тирэх сыбаайаны түһэрдилэр. Күн бүгүн куорат биир улахан оскуолатыгар 1900 кэриҥэ оҕо икки сменанан үөрэнэр. Сыһыары тутууга бэһис, 11 кылаас оҕолоро үөрэниэхтэрэ. Үс этээстээх 4000 кэриҥэ квадратнай миэтэрэлээх оскуолаҕа туспа спорт саалата, столобуой баар буолуоҕа. Хүрбэки хыллаахха биһиги бэһис оскуолаҕа уонна 12 оскуолаҕа билигин пристройдар кирээри тураллар. Онтон саҕаламмыт, быйылгы саҕаламмыт Хатас оскуолатын пристройа хүрбэ үс сылаахха киириэҕэ. Хүрбэ үс сылаахха сүрбэ алты, сүрбэ тохсус оскуолаларга маннык хаҥа пристройда тутуллаллар. Ону таһынан онтон национальный проект үөрэхтээһин эйгэтин иһинэн хаҥа оскуолалар тутуулара былаан быһыттан бара турар. Биһиги билэрбитин төтүөрдэн тахса бырыһыан оҕо куорат иһигэр икки сменаҕа үөрэнэр. Онон бу икки сменаны суох оҥорууга, уонна үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга маннык саҥа миэстэни тэрийии сүрдээх наадалаах, онно оруоллаах дии саныыбын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка маҥнайгы курска үөрэнэр устудьуоннар конференциялара буолан ааста. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр итиэннэ устудьуоннарга сөптөөх условияны тэрийэр сыаллаах ыытыллар. Конференция чэрчитинэн ыччаттар араас сессияларга кытыннылар, үөрэх салалтатын кытта көрүстүлэр. Туттарсан киирбит устудьуоннар үөрэххэ, наукаҕа эрэ буолбакка, спортка уонна айар үлэҕэ эмиэ элбэҕи ситиһиэхтэрин сөбүн эттилэр. Конференция түмүгүнэн устудьуоннар этиилэрин, баҕа санааларын учуоттаан анал бырайыагы оҥоруохтара. Онон сирдэтэн университет инники үлэтин торумнуо. Бастакы курстар хайдах киринэн үөрэнэһин дьылларын саҕа кинилэр көрүүлэринэн университетка хайдах уларыйа турарын иҥин билээһиҥҥэ бу маннык аһаҕас кэпсэтии буолар. Билигин бастаан көрдөххө биһиги университет туһунан кыратык билиһиннэриэхпит. Иһин биир көрбөтөхтөр иһин баар буолуохтаах. Онтон буоллаҕына туох ыйытыылар бааларынан устудьуоннар тугу токуйдуу сылдьалларын, туох ханаадыйалларын, хайдах хаҥан көрүүлэр университекка наадаларын иҥин билээһиннэн буолар. Ярославскай аатынан түмэлгэ айылҕа харыстабылын бастакы миниистирэ Василий Алексеев төрөөбүтэ 15 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт быыстапка арыллынна. Василий Гаврильевич Россия политическай уонна экономическай хайысхата уларыйар кэмигэр бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Итиэннэ нэһилиэнньэ экологияҕа культуратын үрдэтиигэ, бу салааҕа үөрэх тупсарыгар ураты болҕомтотун уурбута. Быыстапкаҕа Василий Алексеев үлэтин-хамнаһын сырдатар матырыйааллары, тутта сылдьыбыт малларын-салларын, ойуур хаһаайыстыбатын төрүттэниитин туоһулуур докумуоннары, бэлиэтээһиннэри аҕалан туруордулар. Баҕалаахтар бу ый 15 күнүгэр диэри тиийэн көрүөхтэрин сөп. Бу ежедневниктар наһаа элбэҕи кэпсииллэр. Биһиги дойдубут уонна Саха сиригэр буолбут ааспыт историческай кэми көрдөрөр. Бу кини бэлиэлэригэр, кини суруктарыгар суруллубут кини тоҕуһун сылларга саҥатыгар суверенитет ылааһынын туһунан референдум диэн тугун, декларация диэн тугун, хайдах барыахтааҕын, референдум хайдах барыахтааҕын. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук кэрэни кэрэхсии түүнү үксэтэ туруохха үүммүт үтүө сарсыардаҕыт эһиэнэ тута сүргэҕит көтөҕүлүннүн уонна тон үөрэ-көтө бу күнү көрсүөххэ. Улускут нэһилиэккэ сонунун WhatsApp-ытыгар үллэстиҥ, суруйуҥ диэн өссө төгүл баргытын ыҥырабыт. Бириэмэ көһүннэҕинэ биһи WhatsApp кэрчиккэ тохтооммут, эһиги ыыппыт суруктаргытын ааҕан тиэрдиэхпит. Билигин салгыы сэрэдэҕэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин көрүөххэ-истиэххэ. Хой, хоруйа суох ыйытыы суох диэн өйдөбүллээххин. Ону тэҥэ быһаарыллыбат кыһалҕа диэн эмиэ суох диэн сөпкө саныыгын. Киһи эйигиттэн холобур эрэ ылыах тустаах. Оҕус, биллэн турар эн кими да хомотуоххун баҕарбаккын. Ол эрээри бүгүн сыа-халты саҥараҥҥын дуу, туттаҥҥын дуу ким эрэ санаатын түһэриэххин сөп. Игирэлэр, саҕалаабыт дьыалаҥ хайаан да ситиһиилээх буолуоҕа. Кэмигэр толкуйдаан былаанныырыҥ эрэ ирдэнэр. Араак, Үчүгэй куһаҕаннаах, куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, моһоллор, мэһэйдэр эйигин кыайыгас-хотугас оҥороллор. Туох барыта мээнэҕэ буолбат. Хахай, ханнык баҕар түгэҥҥэ биир муннуктан эрэ буолбакка, уопсай хартыынаны ойуулаан көр. Оннук ордук сонун, интэриэһинэй уонна туһалаах. Кыыс, саҥа сүүрээҥҥэ саҥа дьыалаҕа аһаҕас буол, ол эрээри сорох ардыгар туттунан ыларыҥ ордук. Ыйааһын, эн ылсыбыт дьыалаҕар туора киһи хараҕа хатаммата ордук, саҕалаабытыҥ хайаан да ситиһиилээх буолуоҕа. Скорпион, эйиигин соһуччу үөрүү күүтэр. Эн былааннаабытыҥ үтүө түмүктэри аҕалыаҕа. Охчут, бүгүн барыта эн санааҥ хоту табыллан иһэр. Санаабыккынааҕар өссө ордук үчүгэйдик туолан иһэр. Эҕэрдэ бастыҥа эйиэхэ ананар. Чубуку, урукку былааннаргын-соруктаргын хос сөргүтэн ылыс, түгэни мүччү тутума. Күрүлгэн, бүгүн олус таһаарыылаах күн, аттыгар көмөлөһөр киһи элбэх. Кими таларыҥ көҥүл. Балыктар, бүгүҥҥү дьыалаҥ бэйэҥ да билбэккинэн табыллан иһиэҕэ, онон эрдэтинэ ыксаабакка, ыгылыйбакка сырыт. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарга билигин салгы тохтуоххайыҥ. Эһиэхэ үс сонуну бүгүн сүүмэрдээммит бу кэрчиккэ кэпсиибит. Үбүлүөйдээх икки хүрбэккэ сыл 11 ыйыгар Саха сиригэр 10 тыһынча 622 оҕо төрөөтө. Онтон 5 тыһынча 455 уол. уонна 5167-тэ кыыс диэн этэллэр. Кинилэр бары ийэ ыһылыгар Ил Дархан Айсен Николаев олохтообут 100 сыл оҕолору диэн хапытаал 100 тыһыынча холкубайын ылыахтара. Ол курдук саамай аатырбыт уонна тоһонун ааттар буолаллар Лев, Максим, Мирон, Арылхан, Виктор, Ян, Ярослав, онтон кыргыттар Галиса, София, Ева, Далина, Милана, Анна уонна Полина. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр Олоҥхо күннэрэ киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Ол курдук, бу аҕыйах хонуктааҕыта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын институтун культурология кафедратын профессора Галина Семеновна Попова Ханаайа саха норуотун култууратыгар олоҥхо диэн кинигэтэ сүрэхтэннэ. Саха норуотун култууратыгар олоҥхо монографияны атын даҕаны идэлээх дьон туһаналларыгар көдьүүстээх буоларын курдук кинигэ икки тылынан таҕыста. Нууччалыы уонна сахалыы кинигэ сүрүн ис хоһооно олоҥхо тиэкиһин уонна олоҥхолооһуну культурология өттүнэн көрөн ырытыы, анаарыы буолар. Оҕо даҕаны ыччат олоҥхоһуттар кинилэр хайдах сайдан, үүнэн тахсалларын чинчийии, Ханаайа сүрбэччэ сыл олоҥхону анаарыыта көрүүтэ бу кинигэҕэ киирдилэр. Кинигэ университет бэчээтин дьиэтигэр таҕыста, уопсай 305 тиражтаах, 200 страницалаах иннигитин кинигэ электроннай варианын оҥорорго үлэлэһэ сылдьабыт диэн иһитиннэрэллэр. Салгы барабыт, билигин аан дойду хонуннарыттан ол курдук Гарри Поттер мэтириэттээх бытархай харчыны манньыаты оҥорон таһардылар. Маннык анал коллекцияны быйыл Гарри Поттер и философский камень диэн кинигэ бастакы таһарыты үбүлүөйдээх 25 сылыгар анаан таһардылар. Маны таһынан Гарри Поттеры сэргэ бырапыассар Дамблдор, Кингс Кросс поеһа уонна аптаах Хогвартс оскуолатын уруһуйдара эмиэ киирдилэр. Монета биир өттүгэр Елизавета иккис мэтириэтэ баар, кэлэр сылтан Карл үһүс мэтириэтин туттарга былаанныыллар. Дьэ бу курдук биһиги манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт уонна салгыы даҕаны биһигинниин өссө бииргэ буолаарыҥ диэн оннуттан бииртэн биир бэйэҕит эмиэ кэккэ хонуҥҥутун, үөрүүлээх хонуҥҥутун биһини кытары тэҥҥэ эмиэ үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Бу соторутааҕыта аҕыйах чаас анараа өттүгэр Москубаҕа Большой театр сыанатыгар аан бастакытын Ньургун Боотур олоҥхону көрдөрдүлэр. Күүтүүлээх кэтээлээх историческай түгэн буолан аста. Ол спектакльтан хаарыскалары көрдөрөбүт баһаалыста. Ол курдук биир дойдулаахтарбыт этэргэ манна 300 чеке киһи тиийэн бу Ньургун Боотуру туруоруга үллэстэ. Салгыы баран иһэн биир-биир көрдөрөбүт. Сүүнэ улахан бу курдук биһиги саха норуота киэн туттар инники күөҥҥэ бу норуоппут муҥутуур чыпчаала олоҥхону бу курдук Арассыыйа Москва олохтоохторугар көрдөрбүттэригэр биһиги биир дойдулаахтарбытыгар киэн туттуубутун уонна итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламаҕа тохтобул биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сэргэх сарсыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги урбаан эйгэтигэр үлэлэһэ бэйэ дьыалалаах дьоҥҥо аналлаах кэпсэтиилэр да баар буолуохтара уонна билигин нолуок инспекцията сүбэлиирин өссө истиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит иннибит хоту баран иһиэххэ, манна биллэн турар бу хэрилэхсын биһи көрөөччүлэрбит күүтэр кэтэһэр киһилэрэ Тихон Дормидонтов буолар. Манна буллаҕына киниэхэ анаан бу дьиэни саахал туруктааҕынан билинии диэн хайдах буолары, бу бырассыыһы хайдах ыытыллаллары ол туһунан кини кэпсии бүгүн ырытта кэпсии кэлиэҕэ. Маныаха WhatsApp-ка этэргэ били кини кэлэрин билэ үөрүйэх дьоннор суруктарын, ыйытыыларын эрдэ хуруйан эрэллэр. Аха, тута ыйытыылар киирэн эрэллэр, онон оттон эмиэ түгэни мүччү туппакка эмиэ тустаах ыйытыыларгытын биэрэҥ иһин. Билигин нолуок инспекцията урбаанньыттар истиилэригэр страховой взнос төлөөһүнүн туһунан оннотун төлөнүөхтээҕин туһунан сиһилии быһаарарын көрүөххэ. Бу 2021 сылга урбаанньыттар пенсионный страхование страховой взноһун төлүүллэр, ону таһынан медицинскэй страхованияҕа эмиэ ахсынньы 31 күнүгэр дылы төлүүллэр. 2022 сыл түмүгүнэн төлөбүр кээмэйэ пенсионный страхованияҕа 34 тыһыынча 445 солкуобайга тэҥнэһэн турар, медицинскэй страхованияҕа 8 тыһыынча 76 солкуобайга. Урбаанньыттар бу налогтарын төлөбүрүн, страховой взностарын личный кабинет индивидуального предпринимателя диэн сервис нөҥүө төлүөхтэрин сөп. Ону таһынан налоговай сулууспа официальный сайтыгар уплата налогов и пошлин диэн сервис бар, ол нөҥүө эмиэ төлүөхтэрин сөп. Уонна сыл ортотуттан регистрацияламмыт, эбэтэр үлэлэрин түмүктээбит урбаанньыттар бэйэлэрэ ааҕар ааҕыахтарын сөп страховой взностарын төлүүллэрин хаһааҥҥа дылы үлэлээбиттэринэн. Ону ааҕалларыгар кинилэр бу налоговай сулууспа сервиһигэр киирэннэр калькулятор страховых взносов диэн баар. Онно бэйэлэрэ төлөбүрдэрин чуолкайдыахтарын сөп. Онон түмүктээн эттэххэ, налог төлөбүрдэрин кэмигэр төлөөн саҥа үүнэр сылы иэһэ суох көрсүн диэн ыҥырабын. Саҥа үүнэр сылы иэһэ суох көрсүн, тимир көлөҕө, дьиэҕэ-уокка, онтон даҕаны атын бу нолуктаах нолугу ирдиир хаһаайыстыбаларбытыгар нолуккутун төлөөҥҥүт, ылгытын иэһэ суох көрсүн диэн. Оннук онуттан сыл бүтүүтүгэр бу дьыаланы-куолуну үмүрүтэн, дьиэни-уоту хомунан уонна санаабытын сааһыланаммыт, иэспитин куспутун төлөөммүт, ыраастык, уоннаттан үөрэ-көтө үүнэр сылы биһиги көссүөхтээхпит. Биһи биэрибитигэр корреспондентнэбит бэлэмнээн таһарар сюжеттара, итиэн улуустаҕа филиалларбыт устан ыытар материаллара тахсан биэрибитин киэргэтэллэр. Билигин Бүлүүтэҕэ биир идэлээхтэрбит биһиэхэ ыытар материалларын көрдөрөбүт. Ол курдук СССР норуоду учуутала Михаил Алексеев аатын сүгэр Бүлүү улууһун Баппаҕаайы оскуолата политехническай хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир. Итиэннэ быйыл быйылгы дьылга аҕыс тахса үөрэнээччилээх. Онон Бүлүү улууһун Баппаҕай орто оскуолатын туһунан кэлэр сюжетка билсиэҕиҥ. Баппаҕаайы орто оскуолата 2005 сыллаах тутуу. Бу сыллар устата үөрэх кыһата тымныы буолан, олохтоохтор сырыы аайы мунньахтарга, отчуоттарга туруорсан кэллилэр. Онуоха быйыл муниципальнай программанан үп-харчы көрүллэн, манна сайын устата өрөмүөн үлэтэ барда. Муостатынан сүрдээн диэн тымныйар этэ. Буоллааны быйылгы ремонт бу биһиэхэ утепление өттүгэр буолла. Муостатын көтүрэммит хос утепляйдааммыт ремоннанныбыт, оннуттан оскуолабыт быйыл ылыйда. Оннуттан эһиилги сылга биһиги федеральный программа киирэн турабыт, эмиэ оскуолабыт ремонугар. Манна мыллаан эмиэ истиэнэтин утеплениета үлэтэ буолуоҕа. Ону таһынан харайбыт уларыйыахтаах. Уонна эбии пристрой, реконструкция, эбии түөрт кылаас аһыллыахтаах. Уонна ис дизайныгар үлэлэһэр дьабыт. Үөрэх кыһата СССР народнай учуутала Михаил Алексеев аатын киэн тутта сүгэр, итиэннэ кини аатын үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытар. Ол курдук оскуолаҕа Михаил Андреевич олоҕун, үлэтин сырдатар түмэл баар буолла. Манна аһаҕас уруоктар, кылаас чаастара, көрсүһүүлэр ыытыллаллар. Үтүөлээх учуутал төрүччүтүн, туттубут малын, кини туһунан ахтыылары түмэл залга кэлэн көрөллөр. Алта учуутал сүрдээх күүстээхтик үлэлээннэр бу төрүччүтүн быһаардылар. Хас биирдии аймахтара тахсаннар, хантан төрүттээҕин, ийэтин өттүттэн, аҕатын өттүттэн киирэннэр төрүччүтүн бэлэмнээтилэр. Онуттан кини олоҕун историята манна барыта кэпсэнэр бу музейга. Хантан үлэлээн хаҕалаабыта, кимнээҕи кытта үлэлээбитэ, ханна үөрэммитэ, уонна сэрии сылларын кыра сыллара кэпсэнэр. Сэрии сылыгар ханна сэриилэспитэ, уопсайынан олоҕун туһунан биография барыта баар. Уонна тутта сылдьыбыт тэриллэрэ, кини туһунан ахтыылар, кинигэлэр бу музейга барыта бааллар. Онуттан бу музейбыт сыала-соруга диэн бу биһиги оскуолабытыгар киирбит дьоннор бу залга киирэннэр хаһан баара музейы көрүөхтэрин сөп. Музейы көрөллөр, Михаил Андреевич туһунан үөрэтэллэр. Оннуттан бу музей зал тэрийбиппиттэн биһиги үөрэнээччилэрбит, биһиги оҕолорбут мэлдьи перемена да быыһыгар буоллун, хаһан баара буоллур, манна кэлэн мэлдьи ааҕаллар, мэлдьи үөрэтэллэр. Онон бу биһиги музейбыт ис хоһооно уонна суолта сүрдээх киэҥ диэн этиэхпин баарабын. Уонна инникитин даҕаны бу музейбытын өссө сайыннарыахтаахпыт, өссө сайыннаран, өссө кэҥэтэн иһиэхпит. Ити курдук үтүө үгэстэрдээх, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ үрдүк көрдөрүүлээх Баппаҕаайы оскуолата политехническай хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир, итиэннэ быйылгы дьылга аҕыс тахса үөрэнээччилээх. Манна народнай учуутал Михаил Алексеев аатын үйэтитиигэ үлэ салҕанар. Ол курдук аны саас кини төрөөбүт алааһыгар экспедиция былааннанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Ити курдук Баппаҕай орто оскуолатын үлэтин хамнаһын туһунан биһиэхэ биир идэлээхтэрбит сырдатан аастылар. Отон биһиги күүтүүлээх, кэтэһиилээх, саамай сырдык, сырдыгы саҕар бырааһынньыкпыт, саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, көрөргүт. курдук биһиги устуудьуйабыт даҕаны бу курдук харыйаларынан, уоттаах харыйанан сандаарыччы сырдаан турар уонна дьоло Дьокуускай куораппытыгар бука бары улууска бу сүрүн харыйабыт уота лагылаччы, сандаарыччы тыган хас биирдии эдэриттэн эмэниттэн киһиэхэ киһи сүргэтин тута көтөҕөр хайдара аптаах-алыптаах настроениены бэлэхтирдии. Онон оттон сиэттэрэн биһиги бырааһынньыктааҕы тыыммытын ыһыктымыахха уонна сибэкки дьөрбөтүн эмиэ атыылаһаргытын умнубаккытыгар санатабыт. Хантан уонна хайдах сибэкки ылыахха сөбүн туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Индиана уонна Афанасий Гоголевтар сибэкки маҕаһыынын арыйбыттара балачча өр буолла. Кинилэргэ сибэкки эрэ буолбакка, араас бэлэхтэр эмиэ бааллар. Манна сибэккини кытта дьүөрэлээн эмиэ биэриэххэ сөп. Биһи саломмут 2016 сыллаахха интернет ситимигэр хаҥа үллээн киирэн барбыта. 2018 сылтан уже как полноценный салон магазин үллээн киирэн барбыппыт. Биһиэхэ саломмутугар клубниканнан букет оҥорон биэрэбит. Шоколадтаах букет уонна хаҥа дьыллааҕы композициялары оҥоробут. Клубничный букет ылыаххытын хэп, сибэкки дьөрбөтүн ылыаххытын хэп, хаһан да модаттан таххабат дьоннору үөрдэр, хаһан баар ылан бэлэхтиэххэ сөп. Биһиэхэ билигин үчүгэй акция буолу турар, отзыв тугис 10% скидка оҥоробут уонна тыһыынчаттан үрдүк букет ыллаххытына эһиэхэ 10% скидка биэрэбит. Сибэккилэрбит барыта холодильникка тураллар, специальный температуралаах олоҕун уухатын биэрэр сибэкки олоҕун. Биһи саломмутугар билигин клиеннэр элбэхтэр, постоянный клиеннэрбит үксүн кэлэллэр. Онтон хаҥа клиеннэр эмиэ кыра-кыралаан кэлэ тураллар. Биһиэхэ билигин үксүн клубничный букет ылаллар, сөбүлээн. Онтон бу клубничный букетка дөссө хибеккине эбэн хайыахха сөп, оннук эмиэ үчүйдүк ылаллар. Былыр-былыргаттан сибэкки тыла диэн баар эбит. Урут дьон кистэлэҥ ис санаатын сибэкки нөҥүө тиэрдэрэ, билиҥҥи үйэҕэ эн талбыт сибэккин баар, сөбүлээбит сибэккигин оҥорон киэргэтэн биэрэллэр. Сотору Саҥа дьыл өскөтүнэн чугас дьоҥҥор тугу биэрэргин толкуйдуу сылдьар буоллаххына, сибэкки дьөрбөтүн биэрдэххинэ, сыыстарыан суоҕа. Тупу салону истибитим ыраатта, доҕотторбуттар. Доҕотторум сүбэлээбиттэрэ хаһан эрэ, онтон ыла манна кэлээччибин. Мантан отто хас бырааһынньык аайы, хас повод аайы оттон мантан кэлэн ылаатыыбын. Оттон бу кэргэммэр, ийэбэр, оннуттан холоҕо коллегаларбар бу маннык табаарыстарбын кытта, коллегаларбын кытта мантан кэлэн ылааччыбыт. Бу салон уратыта диэн клубникалара наар сибиэһэй буолар, ол үөрдэр. Оннуттан биир үчүгэй диэн түргэнник түргэн тарҕан оҕус туттуулаахтар уонна этиллибит бириэмэтигэр үчүгэй доставка оҥорон биэрэллэр түргэнник. Ити курдук эн сөбүлүү көрөр таптыыр киһигэр эбэтэр доҕоргор, төрөппүттэргэр тапталгын, истиҥ сыһыаҥҥын кыайан эппэт буоллаххына, сибэкки көмөтүнэн тиэрдиэххин сөп. Онтон Якутиan Flowers диэн салоҥҥа эйиэхэ көмөлөһөн, наадалаах букеты талан биэриэхтэрэ. Айна Жакова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Оту ханнык даҕаны кыыс кэрэҥ аар далбар хотун ити курдук минньигэс букеты сибэкки дьөрбөкүтүн, оттон клубника даҕаны дьөрбөтүн ыллаҕына, то үөрэр, манньыр, онну то күннээҕин настроениета тута сүргөтө көтөҕүллэ түһэр. Оннуга. Роман. Сөп өйдөөтүм. Билигин салгыы көндү көрөөччүлэрбит Нам улууһуттан талааннаах бу тимиргэ дьарыгырар биир дылаахпыт туһунан кэлэр сюжетка билсиэх хайын диэн ыҥырабыт. Нам улууһун Таастаах нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох аҕа баһылыга Дьулустаан Гаврильев эбии дохуоттанар сыаллаах былырыын социальнай контрагынан өйөбүл ылан уһанан саҕалаабыт. Кини сүрүннээн тимиринэн, тиэргэҥҥэ аантан саҕалаан сибэкки уурар иһиккэ диэри дьон сакааһын барытын оҥорор. Биирин атыылаабытым, биири пока турар. Биирин маҕан гыммытым, биирин махара гыммытым. Дьигинэ парнай туох буллаа ди. Хороҕор бэйэм төбөбүттэн ылабын хороҕон интернет ситимиттэн көрөн ылабын. Талааннаах киһи барытын сатыыр дииллэринии, доҕотторо бэлэхтээбит эргэ УАЗик массыынаны уларытарга санаммыт. Бастаан утаа дьоппуон мотуоругар уларыппыт, онтон көлүөһэлэрин. Уопсайа уонтан тахса омук массыынатыттан хомуллан оҥоһуллубут. Массыына иһинээҕитин баар матырыйаалтан бэйэтигэр табыгастаах гына уларытан оҥорбут. Барыта имиллэн бүппүт этэ. Уонна бу буолмай. Бу манна ойоҕоһун барытын быспытым. Онна Бу сухой феннаахпын. Онно бу сиденье хайыр. Оннук маннык бөхтөрбүн уктабын. Ону аккумулятор миин бартаны кэнниэр көспүтэ. Бу тугу миин ахыл, бу мантыка тайын ахыллар гыммытым. Мотор қасыарбар. УАЗик бэйтин кэнэ туллуу аппыллаады. Бэм турур оҥорбутум. Онно бу сиденьелери миин барта бу ме нуах кэннere. Онтон мантан хомуйаммын эрге хаалбыт инние курдумуну барта ахыллар. Бу массыынатын Дьулустаан таптаан Френки диэн ааттаабыт. Тыа сиригэр аналлаах гына оҥорбут буолан, куһаҕан суолга-иискэ куттаммат. Билигин гаражка тоҥон турар, наада буллаҕына баҕарбыт сиригэр барар-кэлэр, сүрүннээн бултуу. Ресураларын эмиэ үрдэтиилээх. Онно бу аҕыйах хонуктаата эмиэ бэйэм хайаабытым, оҥостубутум. Аалла сабыллар. Тылы кэриэрбэр диэн. Тыа сиригэр үлэ күөстүү оргуйар. Үлэ чааһын кэннэ Дьулустаан кыра дьоҕус дьиэҕэ туох материал баарынан уһанар, онтон дьон сакааһа баар буоллаҕына кылгас кэм иһигэр оҥорон тиксэрэр. Дьулус Иванов, Астра Скрыбыкина, Александр Слепцов, Саҥа күн, Нам улууһа, Таастаах. Дьонон ити курдук тыа итиэннэ улуус гарааһыгар УАЗигы эр киһи хайдах атыырынан бэйэтин көрүүтүнэн инник оҥорор, оннуттан табыгастаах булкал кадаан айылҕа сылдьарга оҥостор. Наһаа үчүгэй көрөргө. Олус үчүгэй кэрэхсэбиллээх, саха сатаабата суох диибит. Табалаахтан биһиэхэ WhatsApp илдьит суруйаллар. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ кулууппут дьиэтэ 70 сыллаах үбүлүөйэ Табалаахха буолар диэбиттэр. ВИА Дьүкээбил түрдэн 5 сылын бэлиэтээри сылдьабыт. Ол үс күннээх тэрээһин буолаары турар, барыта 5 кэнсиэр буолуоҕа, күннэри түүннэр бар көхтөөхтүк бэлэмнэнэбит. Кулууп үлэһиттэрэ кулууппут таһын уотунан киэргэттилэр, муус оҥоһуктарын оҥорон уотунан киэргэппиттэрэ бэйэтэ ураты көстүү буолла дииллэр. Онон Табалаах бары олохтоохторугар ити истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу курдук илдьиккитин, үөрүүлээх онуҥҥутун биһигин кытта тута үллэстэ олоруҥ. Билигин рекламаҕа тохтобул. Сарсыардаттан саҕалаан саха телевидениетин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Саҥа күн биэрииттэн биллэн турар бүгүҥҥү биһиги күннээх программабыт саҕаланар. Онуттан күн устата эһиги күүтэр кэтэһэр биирлэргэ эмиэ биир-биир эпиргэ тахыахтара. Бүгүн биһиги үгүс элбэх ыалдьыттардаах, кэпсээннээх, сонуннаах эһигини кытта үөрэ-көтө көрсөбүт. Саха народнай суруйааччыта Сэмэн Руфов быйыл 95 сыллаах үбүлүөйдээх ураты бэлиэ сыла буолар. Онон кини айар үлэтин, кини айымньыларын, уопсайынан кини үлэтин хамнаһан олорон ааспыт кэрдиис кэмин биһиги хайаан даҕаны ахтан санаан ааһарбыт тоҕоостоох. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар кини төрөппүт уолаттара ини-бии бырааттыылар кэлиэхтэрэ. Эйгэ биири бүгүн 12 час сүрбэ мүнүүтэҕэ күндү көрөөччүлэрбит көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Сэридэҕэ биллэн турар киһи ис туругар доруобуйатыгар аналлаах туһуланан тахсыаҕа. Бүгүн искэҥ ыарыытын сэрэтэр сыаллаах онкоскринины республикатааҕы онкодиспансерга босхо барыахха сөп. Бар анализтар, чинчийиилэр туһунан иһитиннэрии буолуоҕа. Бу онкоскрининг диэн туһунан эйгэ бииригэ итиэннэ ыарыыны сэрэтэр салаа быраастары кэлэн сүбэлиэхтэрэ. Сүрэх тымыр ыарыытын сэрэтии, хаан баттааһынын, хааҥҥа кислород тарҕаныытын, көрдөрүүтүн кэпсиэхтэрэ. Өр сыл уопуттаах медицина профилактикатын бырааһа эт-сиин точкаларын сылытан эмтээһин туһунан эмиэ көрдөрүөҕэ. Кимиэхэ барсар, кимиэхэ көҥүллэммэт. Ону тэҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрин санитарно-курортнай эмтэниигэ ылыы туһунан иһитиннэрии баар буолуоҕа. Бу туһунан Эйгэ биэригэ бүгүн 12 час сүрбү мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Онно Пипи курдук Тихон Дармидонтов юрист сүбэтэ бүгүн эмиэ биһиги студиябытыгар баар буолуоҕа, сотору кэминэн кэлиэҕэ. Онно бу хаарбах туруктаах дьиэни бу билини, саахал туруктааҕынан билини, хубу туһунан тустаах дьэ ырытыыны кини эһиги ыйытыыларгытыгар тутаһаҕа сапииргэ хоруйдуоҕа. Уонна күн дьөһөгөй оҕото диэн худуоһунньук Иннокентий Корякин выставкатын туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ онун кэлэ сытар үтүө сарсыарданнан саҥа күн ыытааччылара Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр республикабытыгар ыытыллар кыһын саха иһиттэн саҕаланар тэрээһиҥҥэ кыттыһан күлүмүрдүүр уоттаах саҥа дьылбыт харыйата хандаарда диэн. Көрдөрөллөр, ыыталлар, ону биэрэбит Кэбээйи улууһун Сииттэтэ. Уонна үүнэр келер сылбыт биһиэнэ куобах сыла. Онон дьэ саҥа дьылбытын биһиги хайдах көрсүөхтээхпитий дии хара куоба, хара куролук сыла дииллэр. Онон оттон үүнэр сылы бу ордук дьахтар аймакка, кыргыттарга хайдар маны хараҥа өҥнөөх таҥаһы, хараҥа өҥнөөх халлаан күөҕэ былаачыйалары кэтиэххэ сөп диэн этэллэр. Оннуттан бу дьиэни-уоту анаан-минээн хайдах киэргэтиэххэ сөбүн туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар сюжет эмиэ көрдөрүөхпүт. Оннуттан кэтэһээриҥ, күүтээриҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сырдынан эһиги сонуннары көрөҕүт. Сиэрдээх Россия партия депутаттара бу жыл ахсынньытыттан сылга биирдэ саҥа жыл иннинэ төлөнөр эбии биэнсийэни көрөргө этиилэрин Судаарыстыбаннай Дума көрүүтүгэр киллэриэхтэрэ. Маннык дьаһаннахха аҕам саастаахтар саҥа жыл иннинэ улахан кредиккэ киириэхтэрэ суоҕа этэ диэн партия салайааччыта Сергей Миронов этэр. Сокуон барылын оҥорбут депутаттар өссө 70 саастарын туолбут аҕам саастаахтарга бигэргэммит төлөбүрү икки бүк үрдэтэргэ диэн этиилээхтэр. Тустаах сокуон уларытыытыгар итинник быһаарыы билиҥҥитэ 80 саастарын туолбуттарга эрэ баар. Саха сиригэр 100 сыл иһигэр промышленность уонна геология сайдыыта диэн Уһук Илиҥҥи форум чэрчитинэн ахсынньы 15-16 күннэригэр киин куоракка бөдөҥ промышленнай компаниялар бэрэстэбиитэллэрэ, экспертэр мустуохтара. Икки күн устата ыытыллар форум программата киэҥ, ол курдук хүрбэттэн тахса тэрээһини, дьылабыай көрсүһүүнү торумнууллар. Билиҥҥи кэмҥэ экономика сүрүн салаатын үлэтэ-хамнаһа хайа диэки салаллыахтааҕа сүрүн кэпсэтиинэн буолуоҕа. Итиэннэ промышленноска омук сиригэр оҥоһуллубуту солбуйар үлэһит наука боппуруоһун эмиэ таарыйыахтара. Үүнэр көлүөнэҕэ дойдуга бэриниилээх буолуу тыынын иҥэрэр инниттэн Дьокуускайга анал семинар ыытылынна. Общественнай түмсүүлэргэ, учууталларга, студеннарга туһаайыллыбыт тэрээһиҥҥэ үгүс интэриэһинэйи кэпсээтилэр. Семинары Республикатааҕы общественнай палата уонна Авангард үөрэтэр методическай киин иилээн-саҕалаан ыытта. Бу семинарга биһиги бу патриотизмы хайдах оҕолорго тириэрдэргэ, хайдах бииргэ үлэлиирбитин уонна бу патриотизмынан үлэлиир тэрилтэлэр хайдах үлэлии олороллорун уонна туох кыһалҕалаахтарын кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, билигин бу специальный военной операция кэмигэр патриотизм боппуруоһа күүскэ турда. Хаҥалас улууһугар баар наука дьоҕус академиятыгар медиа эйгэҕэ саҥа ылсан эрэр ыччакка анаан медиа хакатон диэн тэрээһини ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ уопсайа алтуонча үөрэнээччи кытынна. Кинилэр үс күн иһигэр хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар сатабыллары таһынан IT эйгэҕэ үлэлэһэр компаниялар сорудахтарын толордулар. Үс бастыҥҥа дьүүллүүр сүбэ харчылаах сертификаттары туттарда. Алроса компанията сыл аайы 500 араас социальнай проекты олоххо киллэрэр. Ити проекттарга кини ыытар 8 миллиард, 10 миллиард сокуобай сыл аайы. Ити проекттар оҕо сайдыытыгар анаммыт проекттар. Бу бүгүн эмиэ биһиги Малая академия наук эстиэнэтигэр площадкатыгар биир эмиэ проекты олоххо киллэрдибит медиа Кахатон диэн. Бастакы миэстэҕэ биһи бүөһүн тыһыынча кубай биэрэбит, иккис миэстэҕэ 30 тыһыынча, үһүс миэстэ 15 тыһыынча. Өймөкөөн хоһууна айанньыт Дугуйдаан Винокуров анал унньуга Магадан уобалаһын Сэйимчээн бөһүөлэгэр атынан айанныаҕа. Бу сырыыга кини хүрбэ күн устата 800 километры барар баҕалаах. Хорсун санаалаах эрбэрдин биэс киһилээх массыына арыаллыа. Дугуйдан бу айана Нуучча географическай уопсастыбатын кыттыгас бырайыактара буолар. Итиэннэ аны сайын Өймөкөөҥҥө ыытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕар ананыа. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Бүгүн күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэннин, республика хонуннарын ити курдук информацион улус полиһеттэрэ түмэн таһаараллар. Онтон биһиги саҥа дьылбытын, саҥа сылбытын көрсө, оннуттан бэйэ дьыаланы өскөтүн эһиги арнаары сылдьар буоллаххытына, урбаанньыттарга даҕаны, көннөрү даҕаны дьоҥҥо туһалаах, туһааннаах билигин кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук Аргыс кредит банк үлэһитэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Аргыс кредит кредита подписка кооператив правлениетын председателя Ольга Прокопьева ыалдьыттыр. Ольга Тюхасердынан. Тюхасердынан. Дьэрэ оннуттан тута көрөөччүлэрбитигэр бу урбаан эйгэтигэр диэтибит, оннуттан атын даҕаны дьоҥҥо. Бу иһитиннэрии туһунан. Куруук манна кэлэн кэпсээччибин ди биһиги Аргыс кредиппыт нэһилиэнньэҕэ икки өҥөнү оҥорон үлэлиир диэн. Ол курдук биһиги пайщиктарбыт хаччыны бырыһыҥҥа уурдарыахтарын сөп, эбэтэр төттөрүтүн иэс ылыахтарын сөп. Бу иэс ылааччылар тоҕо бүгүн кэпсиибити диир эбит буоллахына, биллэн турар сылбыт наһаа түргэнник бүтэн хаалла дии. Бу билигин бу ахсынньы ыйга кэлэр сылы чобайдык планныырга тоҕоостоох кэм. Ол иһин былаана бу урбаан эйгэтигэр билиҥҥиттэн толкуйдаан эһиилги сылбытыгар биһиги кэҥиибит, биһиги улаатабыт, биһиэхэ хаһыҥҥа табаар кэлиэҕэ эбит диэн толкуйдуур дьоннор баар буоллахтарына, кинилэргэ анаабыт биһиги 10 миллион хокуобайга диирэ тиийэ иэс харчы биэриэхпитин сөп. Эп бу манна буолаа кинилэр судургутук, арый даҕаны түргэн соҕустук бу бүгүн кэллилэр холобура да, уонна үс игин күнүнэн кинилэр бу хаччыны уже ылыахтарын сөп. Итиннэ сытар биһиги туохпут үлэбит сүрүн чааһа уонна кинилэр онно наһаа элбэх докумуон аҕалбаттар. Аҕалар да буоллахтарына атын уонча докумуон аҕалыахтара. Холобура атын сиргэ элбэх докумуону көрдүүр буоллахтарына биһиэхэ аҕыйах докумуону көрдүүбүт. Оннуттан ону кыайбытын барытын биһиги кредитный комитеппыт, комитет по займу диэммит хаха иһигэр үлэлиир. Онно бу кинилэр үчүгэйдик көрөннөр, суоттаан учуоттаан бу киһиэхэ хайдах программа сара эбитий диэннэр көрөннөр сүбэлээн амалаан биэрэбит. Инне ирдэбилэ хайдаҕай уонна туу условиялаах холобура? Ото холобура 10 миллион диэн иһин улахан оҕусума буллаҕа дии биллэн турар залогтаах буолуохтаах, бу залога хамсаабат, эбэтэр хамсыыр уонна эбэтэр поручитель буолуон сөп. Срога 18 ыйга тиийэн сөп, эбэтэр программаттан тутулуктаах. 18 ыйга тиийэн сөп, эбэтэр 12-ге тиийэн сөп. Сөп. Уонна хаҥа дьылы көрсө бэртээхэй бу сүүлээх оонньууларгыт туһунан. Оонньуубу буолаары турар, бу мантыкайбыт ба ахсынньы ахсынньы сүүрбэкки күнүгэр күнүс үс чааска телеграм-каналбытыгар прямой эфиргэ буолуоҕа. Биһиги уже бэлэммит, бу манна бириистэрбит уже ылыллыбыттара. Ону таһынан бу 17 чыһылаҕа диэри, ахсынньы ый 17 чыһылатыгар диэри дьон эргэ кэлэннэр ууруну эбэтэр иэс хаччыны ыллахтарына 30 тыһыынчаттан саҕалаан кинилэр бу манна купон ылаллар. Бу мантыкайбытын бартын барбааҥҥа угабыт уонна маннык эриэн таарабыт. Ити ханнык күн кэлэ ыллахтарына купон ылаллар? 17 чыһылаҕа диэри. 17 17 ахсынньы 17 чыһылата. Онтон бу сүрүн онньутуубут сүрбэкки Сүрбэкки чыһылаҕа буолар. Де, онон аҕай хонук хаалбыт. Аҕайах хонук хаалар. Саҥа дьылы биллэн турар бу курдук кэлэр халгаһы тиһилээх буоларга ди ини токуйдаан хаҕылыахха хөпөбүт уонна холуура эһиги ыытааччыгыт ол бу араас маннык онньуулары холуура били туох диэн хыл хаҕатыгар били үс алты икки нэдиэлэ хайдах хаччыны мунньуох хаччыны мунньабыт диэн ону таһынан финансовый курспут эмиэ бара турар бу манна уже иккис потокпут үөрэнэн бүтэн эрэр Кинилэр бу үөрэнэллэрин тухары наһаа астыналлар, уонна наһаа үөрэллэр. Хайдах бу маннык эрдэ кэлбэтэхпит эбит диэннэр. Туйахына уроктар барыта худургу баайдык бэриллэллэр, уонна кинилэр толкуйдара чахчы уларыйан эрэр, уонна бу бары үөрэнэн бүтэн бараннар хаччыбытын атаан туһаны үөрэнэр буоламмыт мунньан эрэбит диэн эрэмиэн онтон наһаа астына аһыныллар. Оттон ити урбаанньыттарга анаан-минээн холобура хаҥа хаҕалааччы да буоллун, эбэтэрин олох бэйэ дьыалатынан дьарыктаммыта быданнаабыт дьон эмиэ кэлиэхтэрин сөп Кэлиэхтэрин сөп. Итини таһынан биһиги тэрилтэбит ЭПЛ тэрилтэни кытары 17 алтан үлэлиибит. Бу манна биһиги кинилэргэ анааммыт ЭПЛ Якутский бриллиант диэн урунуу программаттан кэлбэх хаччы барыта бу ЭПЛ франчайздарыгар барар. Кинилэр бу маннык үлэлээннэр Саха Саха сиригэр эрэ буолбакка аан дойдуга 200-тэн тахха маҕаһыыны уже арыйаннар билигин үлэлии олороллор. Кинилэргэ кинилэри кытары үлэлиир үлэлиэхпитин баҕарар диэн ыйытыаххытын баҕарар буоллаххытына биһин өҥө кинилэргэ таххаххытын сөп. Холобура бу мин франчайзи буолуом этэ диэн баҕалаах киһи баар бу истэр көрөр буоллахтарына кинилэр биһиэхэ эрийэн кэлэннэр ыйытыахтарын сөп оччоҕуна биһи кинилэри кинилэргэ анаан атаарыахпытын сөп. Ото ити уурунууларга холобура мин холобура бизнеһэ суох киһи эбэтэр маннык бизнестаах киһи маннык туора арахсыы бар да Арахсыы суох. Барыта биир ирдэбиллээх. Биир ирдэбиллээх. Холобура булаанна биһиги биһи кооператив буоларбыт быһыытынан дьоннор бары пайщик буолуохтарын наада. Ол пайщик буоларыгар тыһыынча икки мөһөккө төлүүллэр. Онтон бу холобура иэс ылыыга эмиэ взностар бааллар. Бу взностар кинилэр биирдэрэ төлүүллэр. Уоннаттан ыллахтар хаччыны ылбыттарын кэнниттэн үчүгэйэ диэн бырыһыннары кыччаан иһэр, ол аата ыйдааҥҥы төлөбүрдэр эмиэ кыччаан иһэр. 18 иһигэр эрэ буолбаккара кинилэр 30 күн иһигэр бырыһыны ох төлөөн сабан кэбиһиэхтэрин эмиэ сөп. Оннук эмиэ буолар. Бу кэнники Улуустарга филиал арыллыыта хайдаҕый? Филиалларбытын буллаҕына биһи толкуйдуубут, кэлэр сылга эмиэ көрүөхпүт. Билигин буллаҕына оттон биллэн турар үлэһит наада дии. Үлэһит наада, үчүгэй киһи наада, ону булаа кинилэр буллаҕына пока көстө иликтэр, но көһүннэхтэринэ үөрэ көтөрүөбүт. Дьокуускай куоракка сүрүн ханнык күүтэбит? Аммосова уонаҕыс үс дроп төрт кабинетка, эбэтэр буоллаҕына Аюнского төрт үһүс этээскэ телефоммут нөмірі 32 52 00. Күндү көрөөччүлэрбит, онон өскөтүн эһиги бу бэйэ дьыалатын арыныаххытын баҕарар эбит буоллаххытына, эбэтэр оттон араас маннык сыаллаах-соруктаах өттүгэр аргыс кредиттан эһиги бу курдук уурунулары ылыныаххытын сөп. Уонна бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан пайщиктаргар да буоллун, уонна Саха сирин олохтоохторугар баҕа санааҕын уонна ыҥырыы курдук. Оттон билигин бу ахсынньы сүпсүлгэнэ уже хаалан эрэр буолу, ону наһай мамакка, гылыйбакка, бартын наардаан, толкуйдаан, кэлэр сылы кырдьык чахчы хайдах буолуоҕун баҕарарбытын бартын сурунуммут, аҥа дьылы наһаа үчүгэйдик бара этэҥҥэ көрсүөххэйин диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Өссө да күүтэбит, сонун кэпсээн киһилэҕэ биирбитигэр. Ота биһиги эпиирбитин салгыы ыытан иһэбит. Билигин Горнай улууһугар баар буола түһүөхпүт. Ол курдук Горнай улууһун Маҥаны нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Клара Христофорова уонна сылла сыллаҕыта кыбытык тигиигэ маастар-кылааска сылдьыаҕыттан бу иистэҥҥэни көрүҥүнэн уһуйуллан барбыта. Инникитин улаханнык иистэммэтэх Клара Дмитриевна билигин нэһилиэгэр тарбахха батынар кыбытык иистэнии маастара. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсэбит. Кыбытык тиигэ бастаан утаа. Улаханнык болҕомто уурбатах Клара Христофорова бэйэтэ билинэринэн барыта бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыаҕыттан саҕаламмыт. Бастаан бэйэтэ ис-иһиттэн кыралаан боруобалана сылдьыбыт. Ону сеттуон биир сыл сеттуон биирбэр диэри сүөһүлээх этим. Онтон туран уже били сааһыраммын иҥнээммин уонна кыайан сүөһү көрбөт буолан тохтоппутум. Онтон ыла постоянно дьарыктанабын. Тугу гыныахпыный күн уһун. Онтон түөрт-биэс сыл буолла олох. Онтуйбун ханаабытынан турабын, ханаабытынан утуйабын. Уонна били тигэн баран били бэйэҥ бэйэм туохтуубун айабын. Ону били түүнүгүм диэбиккэ дылы оннук киирэн кэлэр. Холобура ону сарсыарда ойон турааттаҕына оҕолор үөрэххэ эҥин үлэлэригэр баран хаалаллар. Соҕотоҕун олоробун манна онно тугуныахпын. Клара Дмитриевна эдэр сааһа. Барыта кэнчээри кэскиллэрбит. Оҕолорбут өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар анаабыта. Билигин да үлэлээбит оҕо уһуйааныгар сүбэ-ама, күүс-көмө буола сылдьар. Биһиэхэ Клара Дмитриевна диэн өр сылларга детсадка үлэлээбит, үлэһиппит, бэлэхтээбит. Биһиэхэ да олор. Бу биһиэхэ эйгэбитигэр, сахалыы эйгэбитигэр 75 сааһынан кыбытык көбүөрү бэлэхтээбитэ. Түгэнинэн туһанан Клара Дмитриевнаны 75 сааһынан итиитик истиҥник уһуйаан атыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээх. Бу сахалыы тигии буоллаҕа дии, бэйэтин илиитинэн тикпитэ. Ону бу кыбытыгын оттон оҕолорго эмиэ билиһиннэрэбит, оһуордарын билиһиннэрэбит. Биһиги геройбутун күөх экранынан көрөөччүлэр төһө да улаханнык билбэтэллэр. Республика Клара Дмитриевна куолаһын истээччи элбэх буолуохтаах. Тэтим араадьыйаҕа Горнайтан Христофорова диэн үгүстэ викториналарга, кэпсэтиилэргэ көхтөөхтүк кыттааччы. Олоххо интэриэстээх, билиигэ тардыһыылаах Клара Дмитриевна республика, улуус араас тэрээһиннэрин бэйэтин кыбытык тигиилэригэр хааллартыыр үгэстээх. Сыл аайы туохтууллар дии сыл биллэрэллэр ол биллэрбиттэринэн тигэбинчэ теманнан. Бу аан бастаан Манчаары оонньуулара буолбута бу Горнайга онно бу оҕолорум кэнники көрө сылдьыахтара диэн Манчаары оонньуулара маннык сыллаахха буолбут эбит. Горнай улууһун тоҕуһун сыла эмиэ маннык сылга буолбут эбит. Темаларынан осанан бу кэннигэ хайыһатыыбын төһө кыалларынан. Уран тарбахтаах Клара Дмитриевна баайары, сон тигэрин эмиэ ордорор. Бэйэтигэр сахалыы стиллээх сон тигиммит. Маны таһынан биир баҕа санаата улахан көбүөр баайааһына. Бастакы холонуута номнуо саҕаламмыт. Саҥа күҥҥэ анаан орто суртан Михаил Мандускай Михута, Аида Ноговицына, Горнай. Эли курдук Горнайдаҕа биирдэлэхтэр бит устан ыппыт материалларын билиһиннэрэн туран бүгүҥҥү бириэбитигэр көрдөрөн аастыбыт. Атлы биһиги эпиирбитин салгыытабыт, көрүгү курдук остуолбут, араас малдан салынан элбии киркэй түстэ. Отту билигин саҥа дьылбытын көрсө үгүс бу эбээлэр, ийэлэр оҕолоругар, кыргыттарыгар дьэ иистэнээри номнуо үлэлэрин саҕалаабыт буолуохтаахтар. Онтон саҕалыы илик бу далбар хотуттарга, кэрэ аҥардарга билигин биһиэхэ Блеск маҕаһыын саҥа дьылы көрсө бу курдук албастары, ньымалары билиһиннэриэхтэрэ. Блеск маҕаһыын пиар-менеджера Екатерина Герасимова үтүө сарданан уонна Блеск маҕаһыын пиар-менеджера Саина Большакова. Үтүө сарсыдан. Дорооболорум. Уонна кырачаан кыспытата Арина. Арина. Аха. Блеск маҕаһыын үлэтин хамнаһын туһунан бүгүн сирди билсиэхпитин баҕарабыт. Биллэн турартан бу таҥас сап да түгэр үгүс элбэҕи дьоҥҥо эргэҕэ билиһиннэрэр ди баһаалыст Екатерина Хаҕала. Блеск магазин булаана 2009 сыллаахха арыллыбыта Надежда Николаевна Федотова. Кини булаана бэйэтэ идеята диэн сахалыы биһи бэйэбит сахабыт дьоно буолан саха херин кыыллара, доктора хайыннарарга идеялаан маскарад оҥорто дьэ Атак булаана маннык саһыл бар. Бу быйылгы хаҥа Да, билигин шүүбайдык хаҥа жылга оҕолорго сөптө, дысаат оҕолорго дааны. Бу холобура кыыспыт ити кэтэн турар диолортан билдестерин. Бу кыыһы көрөбүт холобура Арина де. Арина бу келер сыл куобах бэлиэтин илин кэбиһэрин уонна бастыҥаны бу кулгаах быһыылаах чүй байтык сакалы холобура оҥоһуктары ким оҥорор ча билес маҕаһыннартан биһити дибит таҕаны бу маннык наборлыахпытын сөп. Набор бар аха. Набор дем бу манна баллар бу барыта. Куобахчаан кене, сахал бу бар, Волга булаана бу бөрө бар. Кыз кеннere куобах, сахал онна таба, бастыҥата онна линке бэһэрэ, уол кенэ эһэлээх бөрө олар. Бура кулона онна бастыҥата оту. Маны кырыян ылабыт те. Кырыян ылагат онна оҕуруулан киһат. Олох простой судургу үлэ. Хатан аха үчүгэй. Били түрген Били салга. Урку курдук уруһуйдуу ген олор баккын де. Уяна сүрдээх чэпчэки бир күнүнэн оҕоһуллар. Холобура уһуяңа биле оҕолорго бараларга ди отуччаны ыланы куһунан атылахан кэбиэхтэрин сөптү олон бирде элбэх Куһунан заказта. атылыахтарын сөп. Куһунан тыластақтана скидкалаахтар. Аха, төһө чэпчэтиилээх буолаллар. 15% скидкалаахпыт. Онна магазин билеска пенсионердага, многодетныйдага, удостоверениені күндө туттарына 15% скидка постоянно. Студентныга ме скидка 15%. Аха. Сөп. Ону теңе бу оҕуруонан оҥоһуктар эмиэттэн хубу курдук бастыҥалар эмиэ. Бу Ити маннык бастыҥа кене бу фетр бар. Эми уже готовый фетр. Ыллыгыт, оҕуруулугут битте ичи қара фетрин оҥоһуллубута. Аха, хэп ону кытары булаана бу тухтара бар. Ытарга оҥорукка хэп, подвеска оҥорукка хэп, чеп курдук манна. Онна игрушка тухтара бар. Сахалы. Аха. Хэп, маны булааны бэҕи тоҥороҕут. Холобура бу бар. Бу ааллук кене бар. Маны булааны елкаға иэккытын сөп. Оҥороҥут. Хэп. Аны холбара жиэҕэ көннөрү жарыктаҕаны курдук оҥорукка хөптү улахан хоос кытта. Бу оҕо ыйын тугута өссө балҕаннар ыйын баа буолаллар ыйын хэп бу маны булаана билиҥҥи оҕолор саха тугун кытары оонньуохтарын сөп ыаллаах оонньуу бар буола Дочки мать. Ол оннук оонньуохтарын сөп. Ити куобаҕа көдөрөн. Холо быысапкалаан ди. Оҕуруоннан тиспиттэр Холора бу бэби саха дьоно буолан мына ёлкалыга иҥиэххэ сөп. Маны кыджы қарыяға кыттаны этеллер де быйылгы хаҥа жылга қарыя хаяннаан куобах бар булуктаах денке. Да, Курдук бу келер сыл биһиэхэ Келер сыл бут куобах. Оннук болта. Онно бе илиитинэн оҥоһук боллаҕын өссө шүй боллаҕа де. Оннук шүйбай болар. Аны таһынан өссө бир вид заготовки бар. Сумочка оҥоруохха сөп, үтүлүк оҥоруохха сөп. Эмиэ оннук же бэчээттэн таһаттарабыт сукноҕа. Хара сукноҕа уксе. Онно сразу бисердаан тиһэҕит, либо вышивкалыыгыт. Манна икки вышивка даҕаны, бисер даҕаны бар. Ону олох анаан-минээн бу оҕуруотун размеры нигин бардын талан, консультаннар бааллар маҕаһыыҥҥа барытын сирдээн, барытын ыйан кэрдэн биэрэллэр. Илиигитин хесиэттиһэн кытары маҕаһыыммыт туох баарын көрдөрөбүт, бисергытын барытын талабыт. Үксэ онус диэн размердаах бисери манна сумочкаҕа туттуллуу курдук бисердери. Оттон эһигиттэн наар атыылаһар клиеннэргэ эмиэ чэпчэтиилээх буоллаҕа дии? Чэпчэтиилээх, Ол биир чегинэн үстүнчаттан атыластахтарына 15% эмиэ скидкалаах. Онно ааттара, холлара барыта киирэ, телефонун номер эмиэ барыта. Быйыл булаан номно 13 сыла буолла, здесь магазин. Онно ол төрөөбүт күнүгэр булаана бу сотургаата хайаабыт скидка бэҕин бу барыларыгар оҥорбут. Бу курдук маны оттон наһаа хөбүлүү көрдүм мин. Табачаан. Ото худургу баай эбит. Биле урут наһаа эрэй көрөр эбит буоллахпытына билиим. Урукку кэмнэргэ картоҥҥа уруһуйдаан. Уонна көрү бу улаатар кыччыыр. Ичи, аха. Бу маны эбэн берен хайыбын да бэйэм. Оҕоҕо төбөтө улахан буоллаҕына кыра буоллаҕына. Улаатынарар дии буду. На вырос тоҥоруохха сөп. Бу. Аа, же бу Төбөтүн размеринэн сылайы уларда даһадьан кэтиэххэ. Өссө даҕаны биһиэхэ идеяларбыт элбэхтэр. Надежда Николаевна такуйдуу сылдьар бу маннык илин кэбиһэрэ баар. Бу улахан размера, атын кыра размердар барыта такыттаахтар. Бу маны уже бэлэм готовай тугуну бу хас биирдии точката барыта оҕуруонун тигэргэ мессиэтэ барыта көстө сылдьар. Кыдьаас дьону кыйын тигэргэ чэпчэки. Аха. Ону оҥороллор. Оҥоро баран оттон бастыҥата эйим тугу барыта комплект баар буолар. Ыһыахха буоллун, араас тэрээһиҥҥэ буоллун, дьонуттан бэйэм оҥорбутум диэн буоллаҕа дьэ. То улахан маастардар үлэни чэпчэттилэр дииллэрэ буола. Онтон оннук аха. Инник туох бу холобура биир комплект туга бар. Аха. Холобура бу бастыҥата. Уонна туга илин кэбиһэрэ. Холобура өҥүнэн даҕаны араас варианнар бааллар дии. Араҥас, халлаан күөҕэ, от күөх. Специально заказ бере булактарына кыйыктарын хэп, заказ хэп хайдах дьүһүнү буолар. Аха, сайынатын эн бэйэҥ бу клиеннары кытары үлэлэһэр диэн хайдаҕай дьохулу араас клиеннэр кэлэр. Ханны клиеннэр кэлэн бараллар иди. Клиеннэр араас буолаллар диэхпин баҕарабын. Ону үксэ үчүгэй баа бабушкалар кэлэллэр, бэйэм эбээбин кытта кэпсэтэр курдук сэбиэттиибин, тугу ылаххытын, гыллаххытына туох үчүгэй буоларый диэн. Ону бэйэм хаҥа үлэлии киирдэҕим дии, ону бэйэм кинилэри кытта быһаарсар буолабын, кинилэр тугу эрэ миэхэ кэпсииллэр, мин киниэхэ туохтары эрэ кэпсиибин. Онон үчүгэй баҕайы үлэ дии саныыбын. Хаҥа дьыллааҕы подарок ыла кэлэн биһиэхэ кэлээрин Бу кыһы турорун көрдөрөбүт эти тугун? Отун дэлэ хылаарыҥ диэбиккэ дылы сертификат иин биэрэҕит ту? Сертификат иин бар. Араас сумма барды бар. Бу кыспыт былаана бу куобахчаан. Кыспыт хастааҕы холобура? Саһан хаһый Карина? Алталаах да? 6 лет та. Алталаах эбит. Алталаах кыыска. Оннуттан бу киниэхэ төбөтүгэр арыйда да улахан быһылаах, ону биле Холору бу кыччатар. Ити хаамай кыра размерин кетен турар, онтон салгыы сулаатын арыхха эмиэ сөп. Оҕуруотун эмиэ халлаан көхтө кыныхха. Араас кыныхха. Солобураһын даана элбэх оҥорука сөп. Ким хайда көрүүлэҕинэ. Махтанабыт бүгүн кэлэҥҥит бу Блес маҕаһыын туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги Блес маҕаһыыннарга хаҥа дьылы көрсө киириҥ, көрүҥ, атыылаһыҥ диэн эһигини биһи ыҥырабыт. Билигин салгыы реклама тохтоохпут, ол кэннэ эфиргэ эргиллиэм. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар саҥа чааһы көрсөбүт, аҕыс чаас буолла, саҥа сарсыарданан, сэридэ сарсыардатынан эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн биэриятыттан эҕэрдэ буолла. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, сарсыардатын уһуктааттаҕына эһиги хамсанаҥҥыт, сэрээккэлэн, ким эрэ таһырдьа хааман, сиимэн, онутун быыс-арыт булан чэйдии олорон биһигини көрө олорор, сэҥээрэ олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт уонна үтүө сарсыарданан диибит. Ахсынньы аам-даам тымныыта эһиэхэ чэбдик тыыны иҥэрдин диибит, этэргэ лоттати сарсыардатын хаамыҥ, һэрээккэлээн даҕаны диибит, онуттан биһи биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт, дьиэҕэ буоллун, итиэнэ айаннаан иһэн араас сыһыарыылар нөҥүө биһигини эһиги көрүөххүтүн сөп, аныгы үйэ киэбинэн, онон ханна да булларгыт Саха национальнай көрдөрүүтэ компания телевидениетин радиотын кытта мэлдьи алтыһа сылдьыҥ, сахалыы хонуну истэ сылдьыҥ. Республикабытыгар бу күннэргеттан суолталаах үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Онон бу сылга биһиги саха народнай суруйааччыта Хэмэн Рупап төрөөбүтэ, күн сирин көрбүтэ 95 үбүлүйдээх сылын көрсүөхпүт. Бүгүн сотору кэминэн студиябытыгар кини уолаттара ини-бии бырааттыылар кэлэн ыалдьыттыахтара. Сарсыардатын республикабытыгар итиэннэ күнүһүн күн-дьыл туруга тугу кэпсиири, онну билсээри билигин халлаан туругар тохтуоххай. Киин улуустарга температура бүгүн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн сарсыарда 6 чааска температура 43, күнүһүн 33 градус тымныы. Илин эҥэргэ сарсыарда бүгүн 37, күнүһүн 34 буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 26, күнүһүн 19 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 24, күнүһүн 18, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 41, күнүһүн 31, Арҕаа улуустарга сарсыарда 26, күнүһүн 10, Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 43, күнүһүн 31, Дьааҥыга сарсыарда 42, күнүһүн 4, Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 23, күнүһүн 33 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 37 градус тымныы, халгын баттаҕын 743 миллиметргэ тэҥ, тыала суох, күнүһүн бүгүн 35-37 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сарсыарда 6 чааска иһиттэрбиттэр. Ахсынньы аам-даам тымныытыгар уонна бу ахсынньы ый сыл сылбытын түмүктүүр ый бүтэй кэм буолар. Онон бу кэмҥэ саха дьоно чуумпуран, оргууйдук сылдьан эрэн сылы түмүктээн бэйэлэрэ бу ааһан эрэр сылга бэйэлэрин түмүк санааларын, туох баар баҕа санааларын, истиҥ санааларын түмэ тутаннар кэлэр үүнэр сылы этэҥҥэ көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Онон бука барыгытыгар эһиэхэ этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы сүрүн сонуннары көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Киин куорат үгүс оскуолата кыараҕас буолан үөрэнээччилэр баппаттар. Үрбэ 6 нүөмэрдээх оскуола эмиэ оннук кыһалҕалаах. Маныаха куорат оскуола салалтата үөрэх дьиэтигэр сыһыары салҕааһыны тутар соругу ылынан маҥнайгы тирэх сыбаайаны түһэрдилэр. Күн бүгүн куорат биир улахан оскуолатыгар 1900 кэриҥэ оҕо икки сменанан үөрэнэр. Сыһыары тутууга бэһис, 11 кылаас оҕолоро үөрэниэхтэрэ. Үс этээстээх 4000 кэриҥэ квадратнай миэтэрэлээх оскуолаҕа туспа спорт саалата, столобуой баар буолуоҕа. Хүрбэки хыллаахха биһиги бэһис оскуолаҕа уонна 12 оскуолаҕа билигин пристройдар кирээри тураллар. Онтон саҕаламмыт, быйылгы саҕаламмыт Хатас оскуолатын пристройа хүрбэ үс сылаахха киириэҕэ. Хүрбэ үс сылаахха сүрбэ алты, сүрбэ тохсус оскуолаларга маннык хаҥа пристройда тутуллаллар. Ону таһынан онтон национальный проект үөрэхтээһин эйгэтин иһинэн хаҥа оскуолалар тутуулара былаан быһыттан бара турар. Биһиги билэрбитин төтүөрдэн тахса бырыһыан оҕо куорат иһигэр икки сменаҕа үөрэнэр. Онон бу икки сменаны суох оҥорууга, уонна үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга маннык саҥа миэстэни тэрийии сүрдээх наадалаах, онно оруоллаах тиһаныбын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка маҥнайгы курска үөрэнэр устудьуоннар конференциялара буолан ааста. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр итиэннэ устудьуоннарга сөптөөх условияны тэрийэр сыаллаах ыытыллар. Конференция чэрчитинэн ыччаттар араас сессияларга кытыннылар, үөрэх салалтатын кытта көрүстүлэр. Туттарсан киирбит устудьуоннар үөрэххэ, наукаҕа эрэ буолбакка, спортка уонна айар үлэҕэ эмиэ элбэҕи ситиһиэхтэрин сөбүн эттилэр. Конференция түмүгүнэн устудьуоннар этиилэрин, баҕа санааларын учуоттаан анал бырайыагы оҥоруохтара. Онон сирдэтэн университет инники үлэтин торумнуо. Бастакы курстар хайдах киирэнэн үөрэнэн дьылларын саҕа кинилэр көрүүлэринэн университетка хайдах уларыйа турарын иҥин билээһиҥҥэ бу маннык аһаҕас кэпсэтии буолар. Билигин бастаан көрдөххө биһиги университет туһунан кыратык билиһиннэриэхпит. Иһин биир көрбөтөхтөр иһин баар буолуохтаах. Онтон буоллаҕына туох ыйытыылар бааларынан устудьуоннар тугу токуйдуу сылдьалларын, туох ханаадыйалларын, хайдах хаҥан көрүүлэр университекка наадаларын иҥин билээһиннэн буолар. Ярославскай атынан түмэлгэ айылҕа харыстабылын бастакы министрэ Василий Алексеев төрөөбүтэ 15 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт быыстапка арыллынна. Василий Гаврильевич Россия политическай уонна экономическай хайысхата уларыйар кэмигэр бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Итиэннэ нэһилиэнньэ экологияҕа культуратын үрдэтиигэ, бу салааҕа үөрэх тупсарыгар ураты болҕомтотун уурбута. Быыстапкаҕа Василий Алексеев үлэтин-хамнаһын сырдатар матырыйааллары, тутта сылдьыбыт малларын-салларын, ойуур хаһаайыстыбатын төрүттэниитин туоһулуур докумуоннары, бэлиэтээһиннэри аҕалан туруордулар. Баҕалаахтар бу ый 15 күнүгэр диэри тиийэн көрүөхтэрин сөп. Бу ежедневниктар наһаа элбэҕи кэпсииллэр. Биһиги дойдубут уонна Саха сиригэр буолбут ааспыт историческай кэми көрдөрөр. Бу кини бэлиэлэригэр, кини суруктарыгар суруллубут кини тоҕуһун сылларга саҥатыгар суверенитет ылааһынын туһунан референдум диэн тугун, декларация диэн тугун, хайдах барыахтааҕын, референдум хайдах барыахтааҕын. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Онуннар көрөн истэн астыбыт, биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, оттон биһиэхэ биэриибитигэр өрөспүүбүлүкэ тараас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн онуннарын биһи көрөөччүлэрбит үллэстэллэр, олорго билигин тохтон ааһыкпытын баҕарабыт. WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Холгума нэһилиэгэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн олохтоох Эдьиий Марыына аатынан сынньалаҥ дьиэтин үлэһиттэрэ оҕолорго харыйа уотун сантаардан кэрэ түгэни бэлэхтээтилэр. Манна Тымныы оҕонньор сиэнэ кыыһынаан Хаарчааналыын уонна кэлэр сыл хаһаайыттара куобахтар эҕэрдэлээн сэргэхситтилэр. Таһырдьа төһө даҕаны тымныы турдар оҕолорго умнуллубат түгэни бэлэхтэммитинэн үөрүөх эрэ тустаахпыт. Маннык хабааннаах тэрээһиннэр бүтүн республика үрдүнэн ыытылыннылар диэн этэллэр, үллэстэллэр. Онон бу курдук үтүө тэрээһин кырдьык даҕаны бары улуустарга, нэһилиэктэргэ ыытылыннылар. Онно эһиги эмиэ күндү көрөөччүбүт бу курдук хартыскаҕытын, видеоҕытын биһигин кытары тэҥҥэ үллэстээрик. Олус үчүгэй харыйа, онон хаҥаластарга хонуҥҥутугар махтанабыт. Ото билигин салгыы биһиги сэридэ күҥҥэ хайдах тутта-хапта сылдьарбытыгар, туу гынарбытын гыммаппытын сулустарбыт этэллэр сүбэлииллэр. Ону көрүөххэ истиэххэ гороскоп. Хой, хоруйа суох ыйытыы суох диэн өйдөбүллээххин. Ону тэҥэ быһаарыллыбат кыһалҕа диэн эмиэ суох диэн сөпкө саныыгын. Киһи эйигиттэн холобур эрэ ылыах тустаах. Оҕус, биллэн турар эн кими да хомотуоххун баҕарбаккын. Ол эрээри бүгүн сыа-халты саҥараҥҥын дуу, туттаҥҥын дуу ким эрэ санаатын түһэриэххин сөп. Игирэлэр, саҕалаабыт дьыалаҥ хайаан да ситиһиилээх буолуоҕа. Кэмигэр толкуйдаан былаанныырыҥ эрэ ирдэнэр. Араак, үчүгэй куһаҕаннаах, куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, моһоллор, мэһэйдэр эйигин кыайыгас-хотугас оҥороллор. Туох барыта мээнэҕэ буолбат. Хахай, ханнык баҕар түгэҥҥэ биир муннуктан эрэ буолбакка, уопсай хартыынаны ойуулаан көр. Оннук ордук сонун, интэриэһинэй уонна туһалаах. Кыыс, саҥа сүүрээҥҥэ саҥа дьыалаҕа аһаҕас буол, ол эрээри сорох ардыгар туттунан ыларыҥ ордук. Ыйааһын, эн ылсыбыт дьыалаҕар туора киһи хараҕа хатаммата ордук, саҕалаабытыҥ хайаан да ситиһиилээх буолуоҕа. Скорпион, эйиигин соһуччу үөрүү күүтэр. Эн былааннаабытыҥ үтүө түмүктэри аҕалыаҕа. Охчут, бүгүн барыта эн санааҥ хоту табыллан иһэр. Санаабыккынааҕар өссө ордук үчүгэйдик туолан иһэр. Эҕэрдэ бастыҥа эйиэхэ ананар. Чубуку, урукку былааннаргын-соруктаргын хос сөргүтэн ылыс, түгэни мүччү тутума. Күрүлгэн, бүгүн олус таһаарыылаах күн, аттыгар көмөлөһөр киһи элбэх. Кими таларыҥ көҥүл. Балыктар, бүгүҥҥү дьыалаҥ бэйэҥ да билбэккинэн табыллан иһиэҕэ, онон эрдэтинэ ыксаабакка, ыгылыйбакка сырыт. Биһиги күндү көрөрсөрбүт салгы эһиэхэ тэттик хонуннары кэпсээн сырдатыахпыт. Иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ. Оттон 2022 сыл ийэ сыла түмүктэнэн эрэр. Биһи республикабытыгар манна быйыл бу сылга 11 ый иһигэр бу дааннайдары ылан көрдөххө, 10 тыһыынча 622 оҕо Саха сиригэр төрөөбүт. Олортон 5 тыһыынча 405 биэһэ уол уонна 5467-тэ кыыс. Кинилэр бары ийэ сылыгар Ил Дархан Айсен Николаев олохтообут 100 сыл оҕолоро диэн хапытаал 100 тыһыынча солкуобайын ылыахтара. Уолаттарга хаамай бастыҥ бу маннык ааттары биэрэллэр эбит. Лев, Максим, Мирон, Арылхан, Виктор, Ян уонна Ярослав. Онтон кыргыттарга Лиса, София, Ева, Дарина, Милана, Анна уонна Полина. Онон ийэ сылыгар төрөөбүт оҕолорго биллэн турар бу 100 сыл оҕолоро диэн сертификаттары биэрэллэр. Онон дьиэ кэргэн дьиэ кэргэттэргэ саҥа күн сирин көрбүт оҕолорго эҕэрдэ буоллун. Бу соторутааҕыта Олоҥхо күннэрин чэрчитинэн киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Профессор Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна үөр култуураларын институтун культурология кафедратын профессора Галина Семеновна Попова Санаайа саха норуотун култууратыгар олоҥхо кинигэтэ сүрэхтэннэ. Монографияны атын даҕаны идэлээх дьон туһаналларыгар көдьүүстээх буоларын курдук кинигэ икки тылынан таҕыста. Кинигэ сүрүн ис хоһооно олоҥхо тиэкиһин уонна олоҥхолооһуну культурология өттүнэн көрөн ырытыы анаарыы буолар. Оҕо даҕаны ыччат олоҥхоһуттар кинилэр хайдах сайдан үүнэн тахсалларын чинчийии, Санаайа сүрбэччэ сыл олоҥхону анаарыыта көрүүтэ киирдэ. Кинигэ университет бэчээтин дьиэтигэр таҕыста 305 тиражтаах түү сүүсчэкэ страницалаах инникитин кинигэ электроннай варианын оҥорорго үлэлэһэ сылдьаллар. Аан дойду сонуннарыгар тохтоон аһыккайыҥ биллэр Гарри Поттер киинэ мэтириэттээх бытархай монет баар буолла. Ол туһунан сонуну көрүҥ истиҥ. Маннык анал коллекцияны быйыл Гарри Поттер и философский камень диэн кинигэ бастакы таһаарыыта үбүлүөйдээх 25 сылыгар анаан таһаардылар. Маны таһынан Гарри Поттер сэргэ бырапыассар Дамблдор, Кингс Кросс поеһа уонна аптаах Хогвартс оскуолатын уруһуйдара эмиэ киирдилэр. Монета биир өттүгэр Елизавета иккис мэтириэтэ баар, оттон кэлэр сылтан Карл үһүс мэтириэтин туттарга былаанныыллар. Тэттик оннарбыт бу курдук. Уонна бу биир үөрүүлээх Саха сиригэр суолталаах сонунан бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Большой театрга Ньургун Боотур операны, Олоҥхо оператын бу киэҥ уораҕайга көрдөрдүлэр, иһитиннэрдилэр. Онон дьэ бу суолталаах тэрээһини сотору кэминэн биһиги ханаалбытыгар сонуннарга көрдөрүөхтэрэ диэн кэтэһэбит. Билигин реклама. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт сарсырҥылаах буоларгар баҕарабыт. Онтон саха киһитин, саха норуотун дьон дэппит биһиги ураты дьүһүннээх, быһыылаах, саха ынаҕа хойуу үүттээҕинэн биллэрин билэбит. Минньигэс сэтинэн аатырар Нам улууһун Таастааҕар саха сүөһүтүн иитэр хааһынаҕа биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова сырытта сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ, билсиэххэ. Өбүгэ саҕаттан саха норуота хороҕор муостааҕы көрөн, сүрүн дьарык оҥостон кэллэ. Ынах сүөһү этэ-үүтэ ханнык да уустук кэмнэри туоруурга көмөлөстөҕө, абыраатаҕа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саха сүөһүтүн боруода быһыытынан киэҥник тарҕатыыга, ууһатыыга-тэнитиигэ элбэх үлэ ыытыллар. Саха сүөһүтүн иитэр биир бөдөҥ сиринэн Нам улууһун Таастаах нэһилиэгэ буолар. Сулайбыт аҥарын онно билигин антах хэттуонча төбө турар пока. Онно мантан эби отучча төбөнү антах илдьиэхтээхпит. Уну эбээн быдантайтан өссө эби отучча төбө көһөн кириэхтээх. Желательно таһырдьа таһаара сатыыбыт. Кинилэр таһырдьа сылдьыахтаахтар. Маны хотоҥҥо наһаа өр турдут били били туох иһин түүтүн бараҕар дьэ ыыт туох иһин түүтүн бара оннук курдук бу түүлэрин быраҕа иһэллэр. Оччоҕуна чара түүлэрэ чараһан хаалар. Тон таһырдьа сылдьар буоллахтарына оннук хойдоон хайаан эт тутан норуот хайыыллар тупсар курдук тупсаллар диэн оттон быһаарбыттара. Манна 2007 сыллаахха Горнай улууһуттан хеттонча үрүҥ хара диэн саха сүөһүлэрин аҕалбыт эбит буоллахтарына, билиҥҥи туругунан элбэтэн үксэтэн үс хотонунан төбөлөөҕүнэн 214 сүөһүгэ тиэрдилэр. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир, аныгы ньымаларынан толору хааччыллыылаах улахан хотоҥҥо саха сүөһүтэ энчирээбэккэ турарыгар салайааччылыын 11 үлэһит күнү-күннүктээн түбүгүрэллэр. Инженер-механик Валерий Аргунов хотон арыллыаҕыттан үлэлиир. Бу оборудованиеларын көрөбүн. Уу, ити кочегардары Котельнайын көрөбүт. Били. Тугунан уонна тракторынан бу тысыны саах тахарын от киирэрин. Тимир ата тимир ресурсатан тахар була. Оны элейер хайыр чон оны улардан не бу время. Ите хога котельныйга насостар ин аденалар. Оны улар табыт хайыр. Бу основной бу тысымы була. Хаак тахара. Оны сыба ин унар подшипниктар аденалар ин оны бартын улардан не. Саха тымны кыһыны толуйумтуотунан, хойуу үүттээҕинэн, аһыгар талымаһа суоҕунан аатырар. Бэл диэтэр сэтинньи бүтүөр диэри тыаҕа сылдьан аһыан сөбүн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Атын боруода ынаҕы кытта ыраас саха сүөһүтүн буккуйбакка ууһатар иһин Таастаах нэһилиэгэр саха оҕуһун эрэ туталлар. Буллаҕына бэһинтэн тахха төбөтөрөөбүтэ. Онно онно онча ниэтиллээх этилэр бу онтан тахха. Быйыл буллаҕына онтон 60-тан тахха төбөтөрөөтө. 65 төбө. Эһиил уже 300-тэн тахха төбөлөнөбүт. Уже онтон тахха сүөһү төрөөрү турар. Эһиил онтон баппап буоллахпытын атын отделениялар бытыар көһөрөн биэрэбит. Баһаар кэнниттэн быйыл хайын туох кэнчээри бөҕөтө үүннээ дитыга. Сүөһүлэр онтон таххыбаттар завалта. Нар завал иһэр дьыллар. Алааска иһин сылдьан били атын симтэллэр игин туохха тыһыгар киирбэттэр диэн наар тугуна сылдьаллар. Биһиннэр атын сүөһүлэр тыһыттан. Бин завал буолан өссө ол завалга сиһирдьи киирэ биэрэннэр. Саха сүөһүтүн чинчийэн сөргүтэр үлэ ыытыллыбыта балай эмэ буолла. Бу сыллар устата республика үрдүнэн саха ынаҕа боруода быһыытынан биллэ тэнийдэ. Олус хойуу үүттээх, минньигэс эттээх, ыраас хааннаах саха сүөһүтүн иитии, ууһатыы, тэнитии иһин өссө да үгүс үлэ ыытыллар. Дьиҥ саха сүөһүтүн этин, үүтүн амсайбыт киһи эрэ барыта биһириир, сыаналыыр. Сардаана Худогизова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Нам, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит эпиирбитин салгыы ыытабыт. Бүгүн оттон ахсынньы сэттис күнэ. Бүгүн саха народна бэйиэтэ Сэмэн Рупап төрөөбүтэ 95 сыла. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан бүгүн студиябытыгар биһиги ыалдьыттардаахпыт кинилэри көрсүөҕүҥ. Хэмэн Рупап төрөппүт уолаттара бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Ол курдук Валерий Хэмэнэбис Рупап уонна Максим Хэмэнэбис Рупап. Аха, ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарданан дьэ бу сүдү киһибит быйыл үбүлүйдээх бэлиэ күнэ ди төрөөбүт күн сирин көрбүт бэлиэ даатата болор онуохата буоларын курдук биһиги бу кэмҥэ кинини ахтан санаан уонна кинигэ киниэхэ аналлаах бу республикатыгар да буоллун Үөһээ Бүлүүгэ да буоллун нэһилиэктэринэн улуустарынан эмиэ тэрээһиннэр бөҕөтө ыытыллаары тураллар ди Валерийтан хаҕалыахха. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Кырдьык, бүгүҥҥү күнтэн ыла биһиги тэрээһиннэрбит саҕаланаллар, аҕабыт 95 сылыгар анаан. Бүгүн Смарт библиотекаҕа 203 микрорайоҥҥа көрсүһүү буолар, аҕабытын ханаан. Онно киэһэ 4 чаастан онно барыгытын ыҥырабыт. Ол кэнниттэн тохсус чыыһылаах Үөһээ Бүлүү төрөөбүт оройуонугар эмиэ тэрээһиннэр буолаллар. Онно Ороһуга, Тамалакааҥҥа уонна оройуон киинигэр буолуохтара. Онтон олунньу ый 16 күнүгэр республиканскай улахан тэрээһин буолуохтаах Саха театрыгар. Ол кэнниттэн март ый бүтүүтэ Руфов, Хэмин Руфов Чаҕыл сааһа диэн Тамалакааҥҥа төрөөбүт эмиэ тэрээһин буолуохтаах улахан. Онтон бу барыта тэрээһиннэр бэс ыйыгар аҕабыт 95 сааһыгар аналлаах ыһыаҕынан төрөөбүт дойдутугар Тамалакааҥҥа түмүктэнэллэр. Онон ин былааммыт улахан. Ону бүгүҥҥү күнтэн хаалыыбыт, эһиэҥ ырбыккытыгар махтал. Уонна оттон тэрээһиннэр иһин биир бара тураллар. Ол курдук аҕабыт переводчик этэ, тылбаасчыт. Ол иһин тылбааска эмиэ улахан тэрээһиннэр буола тураллар, билигин конкурс буола турар. Ол түмүгэ бу тохсус чыһылаа таһаарыахпыт. Ол онну таһынан өссө Нам улууһугар саха сирин 100 сылыгар аналлаах 100 дьыала диэн радиопередача буолар эбит. Онно Прокопья Дмитриевна Баянаева эмиэ биэрии ыыппыта аҕабыт туһунан, онон итиитик тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон мин биирэ этиэм этэ бүгүҥҥү буолар тэрээһиҥҥэ биһиги маннык кыра кинигэ таһаарбыппыт. Оҕолоро бэйэбит туохтааммыт. Бу олох хабыс саҥа. Хаҥа. Ити кинигэни биһи туохтан ыһылтаан таһаарбыппыт диэтэххинэ аҕабыт Бэйэтэ киэҥ көрүүлээх киһи элбэх темаларга хоһооннору суруйар этэ. Тапталтан холобур политическай темаларга тиийэ. Онно ити кинигэтигэр кинигэтин биһиги үчүгэй хоһооннору таламмыт билигин ити анал операция кытта сылдьар дьоннорбутугар дойдуларын ханаатыннар, дойдуларын аҕыннахтарына бу кинигэни ылан ханааларын көтөхтүннэр диэммит ити кыра кинигэ оҥорбуппут уонна ити операция сылдьар буойуттар ийэлэрэ бу кинигэлэр ыланнар Ростов куоракка ыыппыттара уже. Онно ол ытыктабыллаах буойун дойдугун тапта уонна туох ханаан бөҕөргөт бу кинигэни аахтаххына ол ханаан бөҕөргө дойдугар тапталыҥ улаата диэн хуруктаах ыыппыппыт биһиги. Киһи холобура укта да сылдьаргар, биигэр тута сылдьаргар дьоҕус үчүгэй Итиннэ холобур дьиэбэр тиийиэм диэн хоһоон баар. Дьону көрдүбүт. Дьон барыта билэр Төрөөбүт кыраайбын ахтабын. Былыргы тапталым диэн ырыа баар. Төрөөбүт кыраайбын ахтабын диэн хара хаартан, хаҥа хаартан анаа хырдыыр диэн барыта тиирик. Мин былыргы тапталым. Уонна Дьокуускай туһунан эмиэ баар. Барыта араас хайысхаларга барыта бар. Онон биһи ханааларын көтөҕөр ити кинигэни таһааран бүгүн презентациялыахтаахпыт. Наачуй. Тер билигин Максимҥа тылы биэриэххэ тобу хаартыскалаах олороҕун, оҕо хаас түгэннэриттэн, кинини аҕа быһыытынан, ди суруйааччы да быһыытынан бу биһиги аҕабыт суруйааччы, улахан суруйааччы диэн төһө билэр этигити холобура оҕолоро? Төһө суолталыыр этигити? Оттон суруйааччы быһыытынан как раз биһи улаханнык билбэт курдукпут даже. Да, билигин кэлэммит уона ааҕан чинчийэн биһи кинини аҕа курдук билиэп. Оны бу би харска туһунан кэпсиэхпин баарабын. Депте. Харсканы көрдөрүхайын? Харсканы көрдөрүхайын. Оны булана туох бу үс поколение Уруповтар диэн да. Бу hemen диэтэбис ити. Бу кыра уола мин уонна хиэнэ. Оны бу оҕонньор били туох идэлээх этэ. Примерно 2002 сылтан мин биһиги аттыгар онно улахан бэс баар этэ. Ол хыла хайын кэллэҕинэ онно бэскэ ыттар идэлээх этэ. Тахсар онно. Онно ол бэскэ тахсан баран бу кыһыны кыстыыр үппүн диэн. Кэпсэтэр курдук гынар диэн. Үрдүк где-то 2,3 метрелээх тахсан дьэ туран кууһа диэн баран бэспэр таҕыстым манна быйыл кыстыыр үппүн диэн да. Ону булан мин ити бу хаартыска туох хуолталаа диэн эттэхпинэ бурдук. Лосанан киһи патриотизм диэн тугуй эпте. Ол төрөөбүт дойдуга тапталара буолбатах, отоол эмиэ ол бар. А так өссө киһи киэн туттар дьонноох буолуохтаах батта. Эн паапаҕынан, эһэҕинэн киэн туттуохтааххын. Эн бииргэ олорор дьоҥҥунан, эргэҕинэн киэн туттуохтааххын. Былыргы дьоннорунан киэн туттаҕын. Да? Колхоз күүстээх үлэһиттэрин, херии геройдарынан, да, бэйэҥ нэһилиэгин дьонунан. Оччоҕуна киһи патриотизм үөскүүр. Эн киэн туттар киһилээххин, холобур ылар киһилээххин диэн. Ол иһин булаана бу как раз оннук киһи холобур ылар киһитинэн бу биһи аҕабыт эмэн тиитибис булар диэн ити бу көрдөрүөхүм баарым. Холобура бу оҕо билигин түөрт оҕолоох. Бу оҕо түөрт оҕолоох. Вот. Инне гынан ситим бара турар. Бу эһэлэринэн, аҕабытынан, киэн туттар бу быһыытынан бу бүгүн манна кэлэн олоробут. Дьэ наһаа үчүгэй. Онон бу эти этэргэлы бэс ыйгарлы былааннар тураллар бит. Бүгүн кэлэн кэпсээди билиһиннэрдигит. Онон бу күнтэн аҕалаан былааннаммыт тэрээһиннэр ханаа хоту табыллан баралларыгар баҕарабыт. Кэлэн ылдьытаабыгытыгар кэпсээбикитигэр махтанабыт. Онон эти хэмэн тиитэбис дойдутугар үөһэ билигэ тиэнеми дьону кытта көрсөн алтыһан үчүгэй баатык бу ахтаһанаан билетен аһарын кем этэбит. Оннуттан бу ситим өссө даҕаны бара турдун онно ти патриотизм дьиэттэн олох аҕалынар диэтибит дьиэттэн киэн туттууттан ди дойдуттан бу курдук сүдү ааттаах дьонтон онон махтанабыт. Билигин салгы реклама тохтубут ол кытта көрсүөхпүт. Аға саңар час бола Жукускай куракка саңа күн бири үлетин салгыйтар. Билигин биһиги хонундарга тоқтуақпыт, ол негер хеги иппыт суруктаргытын ағықпыт, уонна Тихон Дальбинотов биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онотон ити курдук истиҥ кэпсэтиилэрбитин, ыалдьыттарбытын кытары сэһэргэһиилэрбитин өссө даҕаны сэҥээрээриҥ. Күн Дьөһөгөй оҕото Иннокентий Корякин быыстапкатын туһунан сотору кэпсэтиэхпит. Онтон билигин бу күндээдэттэн хаартыскалаах илдьит кэллэ. Бэҕэһээ түмэлбитигэр аан дойдутааҕы доруобуйаларынан хааччахтаах дьон декадатын чэрчитинэн Саҥа дьыллааҕы оонньуур оҥоһукка маастар-кылаас ыытылынна. Түмэл салайааччыта Филиппова нэһилиэкпит тирэх доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар харыйа оонньуурун оҥорорго үөрэттэ диэн бу курдук бэртээхэй үтүө хамсааһын тэрээһин буолбутун туһунан биһиэхэ хаартыскалаан сонуннарын үллэһиннилэр. Көрөөччүлэрбитигэр түгэнэн туһанан сөтөгүл махтанабыт. Бу курдук эһиги туора туран хаалбакка, улускут, нэһилиэккит сонунун биир-биир ыытаҥҥыт, хаартыскалааҥҥыт үрдэстэргэтигэр махтал. Тыа иһигэр биллэн турар олох оргуйан олорор, клубка буоллун, тэрилтэлэргэ буоллун, бу уһуйаантан, оскуолаттан саҕалаан араас арыҥаҕа бары дьэ олох олоххо аналлаах тэрээһиннэри ыыталлар. Онон эһиэхэ көрөр махтанабыт. Биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэм. Дьокуускай куоракка олорор күтүөппүтүн Ноговицын Андрей Николаевиһы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта эдьиийиҥ, балтыларыҥ, бырааттарыҥ, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ эйигин күүскэ-күүскэ сыллыыбыт дииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы хонуннарга тохтуоххайыҥ, хонуннар кэнниттэн Тихондар Минутова көрсүөхпүт. Бу дьиэни хайдах хаарбах туруктаах гына билинэллэри, туох ирдэбиллэр бааллары, ол туһунан кини биһиэхэ кэпсиэҕэ ырдатыаҕа. Ыйытыыларгытын суруйалар орун аҕыс 94 279 22 612 нөмерге. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннара. Үтүө сырдынан эһиги сонуннары көрөҕүт. Сиэрдээх Россия партия депутаттара бу жыл ахсынньытыттан сылга биирдэ саҥа жыл иннинэ төлөнөр эбии биэнсийэни көрөргө этиилэрин Сударственнай Дума көрүүтүгэр киллэриэхтэрэ. Маннык дьаһаннахха аҕам саастаахтар саҥа жыл иннинэ улахан кредиккэ киириэхтэрэ суоҕа этэ диэн партия салайааччыта Сергей Миронов этэр. Сокуон барылын оҥорбут депутаттар өссө 70 саастарын туолбут аҕам саастаахтарга бигэргэммит төлөбүрү икки бүк үрдэтэргэ диэн этиилээхтэр. Тустаах сокуон уларытыытыгар итинник быһаарыы билиҥҥитэ аҕыс уон саастарын туолбуттарга эрэ баар. Саха сиригэр 100 сыл иһигэр промышленность уонна геология сайдыыта диэн Уһук Илиҥҥи форум чэрчитинэн ахсынньы 15-16 күннэригэр киин куоракка бөдөҥ промышленнай компаниялар бэрэстэбиитэллэрэ, экспертэр мустуохтара. Икки күн устата ыытыллар форум программата киэҥ, ол курдук хүрбэттэн тахса тэрээһини, дьылабыай көрсүһүүнү торумнууллар. Билиҥҥи кэмҥэ экономика сүрүн салаатын үлэтэ-хамнаһа хайа диэки салаллыахтааҕа сүрүн кэпсэтиинэн буолуоҕа. Итиэннэ промышленноска омук сиригэр оҥоһуллубуту солбуйар үлэһит наука боппуруоһун эмиэ таарыйыахтара. Үүнэр көлүөнэҕэ дойдуга бэриниилээх буолуу тыынын иҥэрэр инниттэн Дьокуускайга анал семинар ыытылынна. Общественнай түмсүүлэргэ, учууталларга, устудьуоннарга туһаайыллыбыт тэрээһиҥҥэ үгүс интэриэһинэйи кэпсээтилэр. Семинары Республикатааҕы общественнай палата уонна Авангард үөрэтэр методическай киин иилээн-саҕалаан ыытта. Бу семинарга биһиги бу патриотизмы хайдах оҕолорго тириэрдэргэ, хайдах бииргэ үлэлиирбитин уонна бу патриотизмынан үлэлиир тэрилтэлэр хайдах үлэлии олороллорун уонна туох кыһалҕалаахтарын кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, билигин бу специальный военной операция кэмигэр патриотизм боппуруоһа күүскэ турда. Хаҥалас улууһугар баар наука дьоҕус академиятыгар медиа эйгэҕэ саҥа ылсан эрэр ыччакка анаан медиа хакатон диэн тэрээһини ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ уопсайа алтуонча үөрэнээччи кытынна, кинилэр үс күн иһигэр хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар сатабыллары таһынан IT эйгэҕэ үлэлэһэр компаниялар сорудахтарын толордулар. Үс бастыҥҥа дьүүллүүр сүбэ харчылаах сертификаттары туттарда. Алроса компанията сыл аайы 500 араас социальнай проекты олоххо киллэрэр. Ити проекттарга кини ыытар 8 миллиард, 10 миллиард сокуобай сыл аайы. Ити проекттар оҕо сайдыытыгар анаммыт проекттар. Бу бүгүн эмиэ биһиги Малая академия наук эстиэнэтигэр площадкатыгар биир эмиэ проекты олоххо киллэрдибит медиа Кахатон диэн. Бастакы миэстэҕэ биһи 5 тыһыынча кубай биэрэбит, иккис миэстэҕэ 30 тыһыынча, үһүс миэстэ 15 тыһыынча. Өймөкөөн хоһууна айанньыт Дугуйдаан Винокуров анал унньуга Магадан уобалаһын Сэйимчээн бөһүөлэгэр атынан айанныаҕа. Бу сырыыга кини хүрбэ күн устата 800 километры барар баҕалаах. Хорсун санаалаах эр бэрдин 5 киһилээх массыына арыаллыа. Дугуйдаан бу айана Нуучча географическай уопсастыбатын кыттыгас бырайыактара буолар. Итиэннэ аны сайын Өймөкөөҥҥө ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар ананыа. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, хас үлэ күнүн ахсын күнүһүн 12 час 20 мүнүүтэҕэ эһиги Эйгэ диэн биэриини көрөҕүт. Бу сэрэдэҕэ бары билэбит, доруобуйаҕа аналлаах биэрии бүгүн тахсыаҕа. Ол курдук искэн ыарыытын сэрэтэр сыаллаах онкоскринины республикатааҕы онкодиспансерга босхо барыахха сөп. Бу туһунан бары анализтар, чинчийиилэр туһунан бүгүн кэпсэтии буолуоҕа. Ыарыыны сэрэтэр салаа быраастара кэлэн сүбэлиэхтэрэ, итиэннэ сүрэх, тымыр ыарыытын сэрэтии, хаан баттааһынын, хааҥҥа кислород тарҕаныытын, көрдөрүүтүн кэпсиэхтэрэ уонна өр сыл опыттаах медицина бу профилактикатын бырааһа эт-сиин точкаларын сылытан, эмтээһин туһунан эмиэ көрдөрүөҕэ, быһааран биэриэҕэ. Ону тэҥэ бу анал дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрин санитарно-курортнай эмтэниигэ ылыы, ыытыы туһунан эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, быһаарыахтара. Онон дьэ доруобуйаҕа, барыыга кэлиигэ бу киһи араас точкаларын, онкоскрининг туһунан бүгүн Эйгэ биэриигэ кэпсэтиэхтэрэ. Онтон билигин салгыы Билигин салгыы юрист сүбэтин Тихон Дормидонтовы көрсөбүт. Тихон, үтүө сарсыарда буоллун. Үтүө сарсыарда. Бүгүн оттон эйигин эмиэ долгуйан үөрэн көтөн туран көрсөбүт. Бүгүҥҥү тиэмэбит биһиэнэ. Дьиэни саахал туруктааҕынан билинии диэн олох хара сарсыардаттан биһиэхэ көрөөччүлэрбит тута боппуруоһунан, ыйытыыларынан кута симэ олороллор, оннуттан эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө сарсыарданнан. Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү ота биһиги дойдубут саамай улахан уустук даҕаны уонна саамай болҕомтоҕо ууруллар программатынан биллэр. Ол курдук биһиги республикабытыгар сүрдээх элбэх хаарбах туруктаах дьиэлэр бааллар, биһиги Дьокуускай куораппытыгар да бааллар. Ол эрээри саамай элбэх хаарбах туруктаах дьиэлээҕинэн Алдан оройуона биллэр. Биһиги бу дойдубут, республикабыт бу дьону үчүгэй үтүө условияҕа олордуу сүрдээх үчүгэй хамсааһыннарынан биллэр. Биһиги дойдубут бу федеральнай программа алта гыммыт биир чааһын харчытын барытын биһиги ыла олоробут. Ол иһин хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү биһиги государствобыт, биһиги республикабыт бу сүрдээх сүрүн дьон сэргэ туһугар үлэлээбит үлэтэ буолар. Ол курдук биһиги бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү хайдах быһыылаахтык оҥоһулларый? Хайдах быһыылаахтык бу биһиги программаҕа киирэн саҥа дьиэни ылабытый дуу, харчынан ылабытый дуу диэн вопрос сүрдээх элбэх буолар. Ол курдук, ото биллэрин курдук, хаарбах туруктаах дьиэни межведомственнай хамыыһыйа быһаарар. Бу межведомственнай хамыыһыйаны олохтоох бэйэни салайыныы органа тэрийэр. Онно араас судаарыстыбаннай органнартан үлэһиттэр киирэн хамыыһыйа чилиэнин быһыытынан үлэлииллэр. Уонна кинилэр заключениеларынан бу дьиэ хаарбах туруктааҕынан билиниллэр. Ол кэннэ кини бу республиканскай адресный программа диэн баар. Онно киириэхтээх. Ол гынан баран билигин ити бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү дьиэлэрин программатын этаба этабынан арахсар. Ол иһин буоллаҕына бу билиҥҥи программа бу буоллаҕына 25 сылга дылы бу хаарбах дьиэлэри көһөрүөхтээхпит диэн бу этаба уже салҕанан дьиэлэр бөҕө тутуллан тураллар. Онтон хайдах бу суолунан биһиги бу дьиэттэн көһүөхпүтүн сөбүй диэн. Үс суол баар. Ол курдук саҥа дьиэни тутааһын программата диэн, ол аата бу холобура эн бу хаарбах дьиэҥ оннугар хас саҥа дьиэҕэ квартира ылыаххын сөп. Хас хостооҕуй даҕаны, хоччо хостоох, благоустроеннай, ититиилээх, туалеттаах, барыта баар квартираны эйиэхэ бу олохтоох бэйэ салайыныы органынан нөҥүө бу застройщиктар эйиэхэ биэрэллэр. Салгыы бу дьиэттэн дьиэни буоллаҕына оценкалатан баран бу олохтоох бэйэни салайыныы органыгар выкупка биэриэххэ сөп, ол аата атыылыахха сөп. Ол бу дьиэ рыночнай стоимоһыгар буоллаҕына бу дьиэ киирэр, дьиэ турар сирэ-уота эмиэ киирэр уонна эмиэ ол хууманы ылаҥҥыт эһиги ол хаччыгытын нан Россия дүрдүнэн, республика дүрдүнэн ол хаччынан эһиги квартира ылыныаххытын сөп, ото бэйэҕит эбинэргит наада буолар буолуо, тоҕо диэн бу араас оройуоннарга биир квадратнай метрэ сууммата атын-атын араастаһар. Ол иһин итиннэ эмиэ ханнык баҕарар республикаҕа, Россияҕа ол хаччыны ылаҥҥыт бэйэҕит дьиэ ылыныаххытын сөп. Салгыы абии буоллаҕына бу биһиги Россия республика үрдүнэн холобура дьиэ ылыаххытын таһынан үһүс суол баар. Ол курдук вторичнай ырыынакка, ол аата уже бэлэм дьиэҕэ эһиги эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Ону эһиги хайдах быһыылаахтык дьаһанаҥҥыт онно тиксэҕитий? Эһиги бу олохтоох бэйэни салайыныы администрациятыгар хайбыланьа түһэрэҕит. Мин дьиэм бу хаарбах дьиэ туруктаах программатыгар киирдэ, бачча сылга дылы көһөрүллүөхтээх. Мин бу үс суол суолтан бу хаччынан ылабын, хаҥа дьиэни күүтэбин, или эбэтэр миэхэ бу күүтэр кыаҕым суох, ол иһин буоллаҕына бу ханнык эрэ квартираны миэхэ булан атыылаһан кулуҥ диэн. Ол үһүс суола буоллаҕына биир сыл иһинэн бу олохтоох бэйэлин салайыныы органа эһиэхэ онно толору эппиэттиир, бу урукку квартираҕатыгар, квадратуратыгар, хосторугар толуйар дьиэни булан биэрэн эһиэхэ биэриэхтээх. Салгыы бу ватсаптарга тохтуоххайыҥ, ол курдук мин хас да дьиэлээх буоллахпына бу программаҕа тиксэбин дуу диэн эмиэ боппуруостар бааллар. Тиксэҕин, тоҕо диэнэн ол эн дьиэҥ оннугар ылар буоллаҕын. Эн дьиэҕин судаарыстыба муниципалитет бэйэтигэр ылар, атыылаһан да ылыан сөп, или хайыан уларытыан, атастаһыан да сөп. Ол иһинэн 100 да дьиэлээх буолбутуҥ иһин бу программаҕа дьиэҥ хапсар буоллаҕына эн ылаҕын. Салгыы бу сүрдээх элбэх боппуруостар бу Россия жилищный кодексатыгар киирбит уларыйыылар бааллар. Бу 2019 сыл ахсынньы ый хүрбэ аххыс күнүгэр сокуонугар киирбит. Онно этиллэринэн буоллаҕына бу хаарбах туруктаах дьиэ билиниллибитин кэннэ ылбыт дьоннор бу дьиэ атыыласпыт эрэ хууммаларын эбэтэр буоллаҕына бэлэхтэппит, наследстволаспыт буоллахтарына бу дьиэ рыночнай эрэ төлөбүрүн ылыахтаахтар диэн сурулла сылдьар. Ол гынан баран бу сүрдээх элбэх туруорсуу түмүгэр, сууттаһыы түмүгэр бастаан сыыһа курдук баран-баран билигин арыы көннүлэр. Ол аата холобура киһи киһи не хааччахтыыр, хайдах эбит уларытыы киллэрэр буоллаҕына бу хокуон төттөрү күүһэ суох. Обратной силы не имеет диэн. Ол аата эһиги төһө даҕаны аварийнай дьиэҕэ 2 тыһыынча холобур 14 сылга, 15 сылга тутуллан аварийнайынан билиниллэн баран атыыласпыт буоллаххытына 2019 сыл иннинэ буолбут буоллаҕына эһиги эмиэ бу благоустроенный квартираны эмиэ тутан ылыаххытын сөп, хаччыннан эмиэ ылыаххытын сөп. Бу эмиэ судебная практика итиннэ эмиэ барытын бигэргэтэн турар. 2019 сыл кэнниттэн дьэ ылбыт буоллаххытына, ол уже били ол ылбыт хаччыгытына эрэ сууммаҕатын холобура договорга 5 тыһыынча диэп буоллаххытына 5 тыһыынчаны ылаат. Ол 2019 сыл кэннэ. Махтал Тихан. Этэргил оттон манна бу ыйытыылар кире тураллар билигин даҕаны келер сердәгә өстө даҕаны күүтэбит. Кэлэн ылдьытаабыккар, кэпсээбиккэр, ырыппыккар махтанабыт. Махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит, кылгас реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн эргиллэбит, онуттан түмүктүүр түһүмэхпит үктэннибит, билигин эһиэхэ биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн таһаарар сюжеттарын билиһиннэрэн туран көрдөрөбүт. Ол курдук саха хомуһун аҕата Лука Турнин утумун салҕааччы кини айар үлэтин үйэтитээччи Лидия Борисова 10 сыллааҕыта Томпо улууһун Хаандыгатыгар Бэйбэрэ хомусчуттар ансамблларын кини аан бастаан тэрийбитэ. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Бу Бэйбэрэ ансамбл 10 сыл анараа өттүгэр Томпо Хаандыгатыгар сүрэхтэммитэ. Оччолорго хомус диэни илиилэригэр тута илик дьон этигэн хомус иэйиитин, эмтээх нарын дорҕоонун иҥэринээри Лидия Михайловна тула түмсүбүттэрэ. Бары тус-туһунан үлэлээхпит, тус-туһунан дьарыктардаахпыт. Ол эрээри барыбытын бу Бэйбэрэ ансаамбыл буолуохпутуттан бары бииргэ хайаларга да ыһырыттыбыт, фестиваль быһыытынан Тополинайга ыһырыттыбыт, олоҥхо ыһыахтарыгар улахан ансаамбыллары кытары билсиһэн, олору кытта биир сыанаҕа таххан турбуппут биһиэхэҕэ эмиэ бэйэтэ туспа үөрүү, дьол, саныырга үрдээх үчүгэй. Кэнники сылларга ансаамбыл састааба эдэр дьонунан хаҥыыр. Эрчимнээх ыччат фольклор жанрыгар ылсан, көрөөччү биһирэбилин, махталын ылар. Бу бөлөхтөн икки уол Лука Турнин аатынан стипендия хаһаайыттара буолбуттара элбэҕи этэр. Лука Николаевич тугар стипендиатыгар кыттыбыппар олуһун диэн барҕа махталбын тиэрдиэх маарабын Лидия Михайловнаҕа бастатан тураммын дьүүллүүр сүбэҕэ уонна буоллаҕына бу конкурс ынырык улахан тэрээһиннээх киһиэхэ хас хомусчукка барытыгар бэйэтиттэн маннык үрдүк таһымнаах ирдэбиллээх буолуон наада. Лидия Михайловна ханна да сырыттар хомуска сыһыаннаах оҕолору бэлиэтии көрөр үгэстээх. Ол курдук Лилия Кычкинаны кытта Турнин утума республикатааҕы лааҕыр көрсүһүннэрбитэ. Кыра дьоммун телевизорга хомсуларын көрүп уонна наһаа хөбүлээбиппин баҕалаах маамын иһтиэбит эмиэхэ. Улаатан баран хомсуохум баҕарабын. Дальше бэйэм үөрэнэ атым. Истигэн, наһаа толоругас, уонна булана самай-самай сүнньэ буллаҕына бурустан халахан баҕалаах. Оны мин ханыахпар бу музыка эйгэтигэр Лилия улахан инникилээх буолуо. Лука Николаевич хотор оройуоннарга барыта 17 сыл үлэлээбит, онтон уонтан тахса сылын Томпо улууһугар хотугу норуот култууратын үөрэтэн, ону ыччакка тиэрдэн, көлүөнэ ситимин туттарбыт үтүөлээх. Ол курдук күн бүгүн Лука Турнин утумнааччыта Сахасталина Колесова үөрэнээччитэ Лидия Борисова саха хомуһун аҕатын сырдык аатын үйэтитиигэ үгүс үлэни ыытар. Лидия Михайловна холобуругар хомус эйгэтигэр сиэтиллэн киирбитим. Лука Николаевич Турнин аатын үйэтитиигэ биһи киэн тэҥҥэ хаамсан, кини кэнниттэн мин поколение, эдэр поколение холобура палочкатын ылбыт киһи курдук сананабын. Уонна бу Лука улуу киһини Лука Николаевич Турнин аатын үйэтитиигэ кини үлэтигэр кыратык эмит көмөлөөхпүттэн киэн туттабын. Сыйатар десимэл юақта қаян дағаны төрүт дорғомутун тутан қалықтақпыт. Ырыаны хомуһунан таһаартахха ыры наһаа күүһүрэн өссө кэрэтийэн өссө бырысса киһиэхэ дьикти иэйиини биэрэр. Наһаа үөрэрим бар кини истиилэ аны умнулубат билин били дьон уоһугар уже тиийдэ дьон өйүгэр санаатар дьон сүрэҕэр тиийдэ онон биһиги кырдьаҕаспыт биһиги кини биһиэхэҕэ бэлэхтээн хаалларбыт сүдү баайа аны сүппэт оспот дьылҕаланна. Мин саха норуотун фольклорнай айымньыта, музыкальнай культурата кэнэҕэһин кэнэҕэс бүтүн Союз айар түһүлгэтигэр таһаарыллан, аан дойдуга киэҥник тарҕаныы, ыччат дьон төрөөбүт норуотун тылынан уус-уран айымньыларын өссө дириҥник үөрэтэригэр эрэнэбин диэн, хомус дьүрүһүйэр тыаһа умуллубатын туһугар бастакы олугу уурбут, саха хомуһун этигэн тыллаабыт Лука Николаевич этэн хаалларбыт кэриэс тыла күн бүгүн ыччаттарыгар салҕанар. Дьэ ити курдук үтүө киһи аатын утумнаан, салҕаан, ити курдук үтүө тэрээһиннэр өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт. Биир алыптаах, хаптаах, күүтүүлээх бырааһынньыкпыт Саҥа дьыл кэлэрэ этэргэ дылыттан ыйтан ордук хаалла, аҕыйах күн хаалла, кэлэр сыл хара куруолук биитэр биһиэхэ сахаларга чугас кыыл куобах сыла үүнээри турар. Онон бүгүн саҥа иккитинчи хүрбэ сылы хайдах көрсөбүт, дьиэни хайдах киэргэтэбит, бу туһунан кэлэр сүбэ сюжетка көрүөх. Кэлэр сылы саамай чугас таптыыр дьоҥутун кытта көрсөр ордук. Ыҥырар дьоҥут испиэһэгин оҥороргутугар бу түүн туора дьон эбэтэр соһуччу ыалдьыт суох буолуохтаахтарын учуоттааҥ. Тоҕо диэтэххэ, куобах уонна куоска дьиэ кэргэн чуумпу олоҕун аймыыр соһуччу түгэннэри сөбүлээбэттэр. Өскөтүн Саҥа дьылы дьиэҕитигэр бэлиэтээбэт уонна ыалдьыттары ыҥыраргытын сөбүлээбэт буоллаххытына, бэйэҕит чугас дьоҥутугар бырааһынньыктыы барыҥ. Төрөппүттэргитигэр, оҕолоргутугар биитэр бииргэ төрөөбүттэргитигэр. 2023 сылы көрсөргө дьиэ иһинээҕи интерьер сымнаҕас өҥнөрдөөх буолуо. буолара ордук. Аһара чаҕылхай кырааскалары туттумаҥ, маныаха киэргэллэргитигэр халлаан күөх, от күөх, кыһыл көмүс, сакалааттыҥы өҥнөр барсаллар. Саалаҕа эбэтэр хоскут биир саамай мааны киэргэлинэн биллэн турар харыйа буолуохтаах. Куобах харыйаны сирэр-талар майгыта үөнэ-күрдьэҕэтэ суох, онон ханнык баҕарар барсар. Хоскут уонна остуолгут киэргэллэригэр адьырҕа кыыллар өҥнөрүн, бэлиэлэрин туттумаҥ. Айылҕаттан сымнаҕас майгылаах бэйэтэ да куттаҕас куобах мантан олус диэн хомойуо уонна төгүрүк сыл ол хомолтотун иэстэһэн араастаан таһаарыан сөп. Саҥа дьыллааҕы остуолгутун тыыннаах сибэккилэринэн эбэтэр үүнээйилэр сибирдэхтэринэн киэргэтиҥ. Маны таһынан харыйа лабаата, харыйа, куобах, кролик оонньуурдара мэһэйдиэхтэрэ суоҕа уонна элбэх фрукта баара ордук. Хас сыл аайы Саҥа дьылы көрсөргө тугу таҥнарбыт, кэтэрбит айдаана биир сытыы боппуруоһунан буолар. Бу биллэн турар, дьахтар аймахха эбиитин тэрилтэннэн көрсүһэр эбэтэр театрга, клубка барар буоллахха. Хара куобах сылын көрсөргө өҥ-дьүһүн арааһа дэлэй киэҥ. Кэлэр сылга ситиһиини тардар туһуттан хара уонна хараҥа халлаан күөх өҥнөр барсаллар. Айылҕа сыһыаннаах өҥнөр кумахтыҥы, бурдук сиэмэтин курдук, сибиэһэй уонна сааскы күөх от, бороҥ, кыһыл, туой. Чаҕылхай күн киирэн эрэр өҥө, хартыыһатыҥы, сымнаҕас өҥнөр, сиэрэйтэн пудра тиийэ уонна сиэрэй лиловай өҥнөр. 2023 сылга күлүмүрдэс кылабачыгас материалтан тигиллибит таҥастар хаһааҥҥытааҕар даҕаны инники күөҥҥэ сылдьыахтара. Маны таһынан аһара хаһытыыр киэргэллэри, маллары иилинимэҥ, итиэннэ санныгытыгар, илиигитигэр түүлээҕи быраҕымаҥ, туттумаҥ. Маны сыл хаһайына олох сөбүлүө суоҕа. Ол оннугар искусственнай түүлээҕи, декоративнай куорсуну илиниэхтин сөп. Саҥа дьыл аптаах түгэнэ барыгытыгар дьолу эрэ. Күндү көрөөччүлэрбит эпиирбитин салгыытабыт, онуттан күүтүүлээх кэтиһилээх ыалдьыттарбыт студиябытыгар кэлэн киирдилэр. Биһиги эһиэхэ күн дьөһөгөй оҕото Иннокентий Корякин быыстапкатын туһунан билигин салгыы кэпсэтиэхпит билиһиннэриэхпит. Ол курдук худуоһунньук, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Алампа бириэмийэтин лауреата Иннокентий Корякин ыалдьыттыыр үтүө сырданан уонна Емельян Ярославскай аатынан Саха түлүмэлин этнография салаатын салайааччыта Василий Попов. Дорооболору. Үтүө буоллун. Кэлин иһэр саҥа сылынан диэххэ, ол сылы көрсөттүм бу Иннокентий бу быыстапка туһунан бүгүн кэпсиип сыһыалаах уруктаах кэлэн олороҕун. Дьэ. Күн Дьөһөгөй оҕото диэн ааттаах быыстапка уонна бу кэлэр сылга халандаар быһыытынан эмиэ тахсаары турар. Олаатыта бэлэх курдук болор буоллаа дии Саха сирин олохтоохторугар дьэ. Хаһааҥҥыттан дьэ толкуйдааҥҥын, бэлэмнэнэҥҥин бу быыстапкаҕын көрдөрөн эрэҕиний? Бу күн Дьөһөгөй оҕото диэн быыстапка бүгүн күнүс үс чаастан Саха музейыгар, Ярославскай аатынан Саха музейын уораҕайыгар арыллаары турар. Бу быыстапка интэриэһинэйэ диэн Саха музейын кытары тэҥҥэ бииргэ түмсэммит оҥорон эрэбит. Мин уруһуйдарбын Саха музейын экспонаттарынан, саха аһылгытын киэргэлинэн, малынан-салынан дьэ киэргэтэн ситэрэн-хоторон биэрэр интэриэһинэй туохтаах ис идеялаах токуйдаах токуйдаах быыстапка буолан эрэ маннык хабааннаах быыстапка бастакытын буолар дии саныыбын мин. Түмэли кытта тэҥҥэ. Художник уонна түмэл. Түмэли. Дьону баһылай хайдах көрүлэ, туох көрүлээххин иннэ? Тети этте диэнекечи мин хартыыналарбын туохайаан биэрэр диэн көрдөрүүтүн тупсаран ситэрэн биэрэр диэн һэ. Оттон мин буоллаҕына итини турарба бэйэм биир туохтаахпын, соруктаахпын. Ол диэн маннык. Аны эһиил 2023 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө тэриллиэхтээх уонна ыытыллыахтаах. Э? Онно буоллаҕына саха төрүт ыҥыырын оҥотторон көрдөрүөхпүн баҕарам сөп. 2019 сыллаахха художественное училище студеннара Федорова Людмила Евдокимовна салалтатынан Алаас Эбэҕэ 16 үйэтээҕи сиэдэрэй симэхтээх ат көмүүтэ көстүбүтэ. Ол ыҥыырын чөлүгэр түһэрбиттэрэ. Өссө төгүл этэбин. Бу быыстапканы мен көрдөрүөхпүн баҕарабын саха төрүт ыҥыыра хайдах быһыылаах, таһаалаах, илин кэлин сирэйэ хайдах буоларын ити көрдөрөөрү туруордум. Эп, өссө аны буоллаҕына ити Өймөкөөн ыһыаҕар ити ат ыҥыырын Ылтаһын киэргэлин күрэхтэһиитэ буолар. Ыҥыыр илин уонна кэлин сирэйин ойуулаан көрдөрүүгэ күрэх буолуохтаах. Онно дьэ бу маастардар дьэ кэлэннэр илэ харахтарынан көрдүннэр диэммин ити ити выставканы тэрийдии. Үөрэ көттө бу инникинчи этиитин улунан ыйаама ити кытынным. Ити кэпсэтигэ көрдөрөн астыбыт харыскалары. Онутон бу халандар тутурдаах бүгүн киирэн кэллик. Ити үлэлэргинэн. Биир-биир арыйан көрдөрөххүн сөп. Оттон Иннокентийга быйыл олох үчүй бэлиэ сыл ааһанар диэххэ наада дии. Бу соторутааҕыта Алампа бириэмийэтинэн бу сыл бастыҥ худуоһунньугун аатын үрдүк бириэмийэтин тутан олороҕун. Оннуттан бу быыстапка эмиэ сүрэхтэнэн эрэр. Онон дьэ бу сыл үтүө тэрээһиннэрэ тус бэйэҕэр. Бу өр сыллаах үлэбин сыаналаан общественный премия норуот туттарбыта миэхэ улахан чиэс-бочуот буолар. Бу айар киһиэхэ маннык премия кынаттыыр. Дальше үлэлиирбэр туох буолар буолла күүс-көмө. Онно быһыл миэхэ уосайынан туох оҕус таһаарылаах оҕус бу сылбын биир үчүгэй интэриэһинэй выставканан түмүктээн эрэбит. Онно бу кэлэр сыл ханта эрэ кулгааҕым таһынан иһиттэхпинэ дьөһөгөй сыла диэн хаха дьоҥҥо ол хайда эбитэ буоллар ону кимнээн чопчулуур түгүн ол гынан хайдар оннук истибитим. Ону оннук буоллаҕына биһи выставкабыт сөптөөх буолуо этэ диэн. Выставка хан туох ханы үлэлэр туруохтара? Бу выставка уопсай 13 хабыс саҥа ханна да көстүбэтэх. Донеге көрбөтөх. Үлэлэрэ тураллар. Барыта сылгыга, сахабыт сылгытын кэрэтин, тулуурун саха киһитигэр, саха дьонугар оруола, суолтата көстөр. Көстөр. Бу уруһуйдаргын олоххо киллэрэргэ этэргэ латта биле туох диэн баар булар бу? Иэйии, муза. Киһи айарыгар тутарыгар бу толкуйун маннык мэтириэк гынан түһэрэригэр. Бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрин олох киллэрэр үлэлиир хайдаҕай? Суруктуугун дуо эбэтэрин хайда иэйиҥ аһылларынан диэн. Ата бу выставка миэхэ уже хас да сыл буолла. Өйбөр ханаабар сылдьыбыта. Ол онкойбун, ол ханаабын бу музейдарга, саха музейыгар этэммин, ону өйөөннөр. Мин эрдэттэн үлэлээн, онтон сылгы, саха сылгыта мин айымньыларбар улахан оруолулар. Мин бэйэм сылгыны, сүөһүнү уруһуйдурбун наһаа сөбүлүүбүн. Анималистика диэн направление бар. Ол иннигинэн бу туох сылгы темата миэхэ Сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Емельян Ярославскай атынан түмэлгэ үс чаастан. Үс чаастан. Төһөр туруоҕай быыстапка? Бу бүгүҥҥэттэн кэлэр ый онус тигылатыгар дылы. Эй, отун аачы бит. Хаҥа билэргэр эмиэ көрүөххэ апте Василий. Уонна уонаҕа саастарыгар дылы оҕолорго босхо диэн үөрдүбүттэрэ. Эй. Дьэ наһаа үчүгэй. Ити курдук биһиги үөрүүлээх сонунан, үөрүүлээх кэпсэтиинэн хаҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар амбарга махтал буоллун уонна күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куорат олохтоохторо бу бэртээхэй үтүө выставкаҕа хайаан даҕаны сылдьарын диэн ыҥырабыт. Емельян Ярославскай атынан түмэлгэ үс чаастан бүгүн күн дьөһөгөй оҕото диэн Иннокентий Корякин выставката үөрүүлээх аһыллыыта. Биирбитин сэргээн көрбүкүтэр махтанабыт, манан түмүктүүбүт, онуоттан күн астын чэппиэргэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.